я всё равно убежал. Вот какой уровень разговора ведётся. Вот и после этого нормально. Ещё недовольство, что вам кто-то что-то говорит. Да не, ну говорить, не говорить, ты ж убежал там. Ай, цхьа вохчун, тебе вопрос начали задавать. Первый вопрос задали, ты взял, говорит, соскочишь, я цхьа вохчун со аьлла. Да, он, йиш я хӀинца юха чу веана, юха йиш яц аьлла. Какой вопрос? Хорошо, понятно всё. Какой вопрос был? Да мы уже и забыли, какой вопрос. Ага. Ну да, тем более, если он через 2 минуты забывается, зачем тогда его поднимать? Вот я поэтому прошу, серьёзные, адекватные и рациональные. Степ by step. ХӀинца шариат дӀахӀоьттина полностью, бусалба дин долуш по шариату дехаш, законно пачхьалкх ю вай, мусульманское, исламское государство, Шишания. А цигахь хӀинца положение муха ю, ваша велча вешин зуда дӀайига мегаш иштта, цу тӀе ма даьхкиний вай ши чӀелонигаш. ХӀинца ваша вац, и цуьнан зуда, и цуьнан последний раз, вопрос, вопрос, последний раз. Свои фантазии, свои фантазии и желания. Шайтан дика вац, ма вац, шариат деза бохуш, цӀога дой, шу вогӀу чохь вопрос долуьйтуш вац, шариат дӀахӀоьттича муха ду? Шу муха ду шу нах, да? Короче, шариат дӀахӀоьттина step by step. ТӀаккха шича ваша зуда яло мегаш ма ю хьуна ваша велча. Ваша велла, цуьнан зудчунна кхо бер ду. Юха ахь и хьаялийна, цуьнан кхин а кхо-диъ бер дойту. Уьш вовше муьлш бу уьш, муьлш бу эр ду вай уьш, там хаьттича вовше муьлш хуьлу уьш царна? Ответ ло хьан, далахь уьш там массаьрга хоьттуш лелаш, со цхьанна хаамца хӀун ала деза. Кем они приходятся друг другу? Иза название хӀун хир ю цу берашна вовше? Иза шина вешин бераш дуй, цхьана зудчо дина. Цара хӀун олу бусалба динехь, хьуна хаьий? Ты какой хочешь ответ услышать? Что у тебя за эти фантазии? Фантазия, а боьрша идеологи чохь ю-кх, ас хӀун де? ХӀунда цхьана гина во сне, видимо, ты это увидел. Хьан боьрша йоцу, защищать еш йолу, Ӏарби боьрша йоцу идеологи. А, защищать еш йолу боьрша йоцу Ӏарби идеологи цу чохь ю-кх. Вес къамел само деш дац. Если кто-то другой нормально может что-то говорить, я пока Хьайн цӀога ца дойуш, хьо чохь любой хаттар лой бохуш, хьайн цӀога ма дая, step by step, хьо стаг яц, хьо ответ. Хьо стаг яц, а? Чёрт. Хьо стаг яц, а, дӀа ма дурла хьо чохь. Хьо ма дийца везаш ма дац. Хьо мила ву? Хьо боьрша стаг вуй, вац, я тебе давал шанс. ХӀун боху тхо? Кабул аэропорт? Хьо стаг яц боху, стаг боху. Хьо бусалба яц, хьо нохчи яц, хьо стаг яц. Хьо Закаев къахьа ду. Хьо Закаев хьалхара дӀахьокхуш долу къахьа ду. Это. Ма дийца, ма дийца, иштта ма бара. Халиф, не говори, дӀагайта суна, мила вара иза до. Иза дӀагайта суна. Ломая вас последний мег дацар. Отделиться, имеется в виду. Ассаламу алейкум. Мне бы хотелось так, более, попытаться хотя бы более развёрнуто ответить на вот эти комментарии некоторых людей, которые начали писать под тем видео, которое вот вышло буквально вчера. Вот. Мне очень жаль, что вы не понимаете сути того, что я говорю, то есть пытаюсь донести до вас. Никакого мифического исламского халифата на территории Чеченской Республики не будет. В силу того, что мы чеченцы. Единственное, что мы можем в политическом плане создать на территории Чеченской Республики, это своё независимое государство, согласно международным законам. Хотим мы эти законы, не хотим, мы должны будем признавать эти законы, если мы хотим мирно сосуществовать в этом мире. Это такая мировая норма. Мы не сможем отделиться, имеется в виду по части земли, отделить свою Чечню и отнести её куда-нибудь другое. У нас всегда будет этот ужасный сосед, которые Step by step гуш ду, хьайша жим-жим, короче, шариат ваккхуш бу. Хьо вуй, хьо Гуантанамо дӀагӀур ву хьара защищать деш. Запомнить дела, хьо цара кӀел ма вогӀу, хьажа, step by step. Всё, хорошо, следующий. Не хьал дийцинарг гайта, цо дийцинарг дацар. Мируиз. Ломаев то, что говорил, он испарится, бохуш дерг дацар. Демократы испарятся, бохуш дерг дацар. А нет? Ша хилла ма ву, ша хилла. Аша тӀелаьцна низамца Закаевх дӀакъаьстина болу светский демократаш, атеисташ, хӀун дийр ду боху аша, вот, я гӀерташ, оцу хьалхахь? Как понять этот низам? Это шариатское государство, где таким будут любить бошки. Чеченское государство никогда никому не рубило бошки. А демократы, атеисты, как только мы вернём себе свою землю, они просто испарятся, их просто не будет в природе. Сейчас они появились, эти отщепенцы, потому что Европа им даёт такую возможность. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально, в свободном демократическом государстве. Вот это моя боль. Это то, что я хочу, чтобы в будущем чеченский народ жил реально, в свободном демократическом государстве. Voy a la playa, había subido la marea. Step by step, аьлларг хазар йон лоьхаг. Что нет, бо испарить, step by step. Шу нохча маьрша болчу хенахь йист хила ца яхьаш муха лаьлла шу, хӀинца Боровойн хьалха хиъча муха вара шу, брат? Вот это моя боль. Ой, я хочу, чтобы мой народ жил в демократии. Иштта лелар ду-кх шу тхуна хьалха. Дела воккхало лелар ду-кх. Лела, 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 лелитар ду, лелар ду. В Кабуле, в аэропорту. ЧӀогӀа лелитар, чӀогӀа лелитар ду, чӀогӀа лелитар ду. Шу суьйли, шу суьйли йо, нохчи къомо тӀелаьцна йолу. Тхо оха хӀинца, шу ма яр, шу ма яр, дӀа а йовзуьйтур ю. Шу суьйли йо, нохчи ма, а бади, а чо ека ца ечу. А чо ека ма ека, цхьа жим нормально йистхила, котам. Шу лелитар ду-кх оха нохчи къомо, тхо латта тӀехь, оха боху тхо законаш царна ца Ӏай, и цӀоган кӀел мира а бетташ, и шайн Дербенте дӀахьовсур ю шу, котамаш. Хеташ, йорчаш хуй ю ала, а что нет, боху, кхоллуш ву-кх испарить. Ха, step by step, дӀайогӀур ю хӀинца. Аша испарить хуй ю, вай хьовсур ду, отӀалйина хӀумаш. Кефирчик ма ца яхьаш ю, аьлла, нах йоцу хӀумаш. Хьо таг яла хьо йолччохь шариӀат дӀахӀоттаде, хьайн цӀога ца доьшу, хьо хьайна. Хьагайта, Закаев, кефириг дуьйцуш дерг дацара? Мы думали, бохуш дерг дацара цхьа? Мила вара до, Югославия тӀом бинарг вацара цхьа? Югославчу байъан, цигахь спецзадани чекхъяьхна ФСБшник ву, аьлла цунна хьалха вахана направление. Мила ву? Мила ву? Что такая тишина? Почему молчим? Закаев хьалха дӀахьокхуш йолу жӀаьла дара иза. Коммуникабельный. Что такая тишина? Почему молчим? Ломаев, испарить бийр бу ша аьлла. Он же говорил, что испарятся демократия. А что нет? Боху, представь. Петух ша демократия йолчу хьаен Ӏаш ю, таг боьрша йоцу. ШарӀ доцчу ца йогӀунара отӀалйина кхета. Но нохчи демократия испарить бийр бу. А step by step боху. А? Испарить муха боху де, гойтур ду шу. Хахнаш еш ма дара. Хилелар шу, нохчашна ху угрожа, нохча кхеро яц йо котам. ДӀа баьш карийтар йо цхьана. Тахана государственный программа чучахар ван дрель Аллаха. Пригласить йина бах шаьш. Ай, дрелаш я отбойник, жайнаш, кувалдаш. Им целый арсенал, и хозмаг ма ю. Дрель Аллаха тов. В нашей политике по отношению к России и ко всем этим процессам, которые происходят, есть ещё и есть какие-то положительные моменты. Я уверен в том, что сегодня и чеченцы, и русские пережили вот эти крайности. Чеченцы, когда они решили, что против воли России и российского государства мы сможем создать своё государство и быть свободными. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Мы поняли, чеченцы, что это невозможно. Ну, почему-то тогда мы решили, чеченцы решили вот на эмоциональном уровне, что всё-таки нам удастся построить своё государство. Но мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Мы потом поняли, что мы ошиблись. Марк, это абсолютно, это реальность на самом деле. Степ бай степ. Иштта хьесталуш къамел дийр ду-кх аша нохчашна хьалха. Нохчийн демократаш буй. Царна хьалха иштта зудчух санна хьесталуш лелаезар ю-кх шу, Дала мукъалахь. Шайн боьрша доцу са дац, и шайн боьрша йоцу чалх чуьра ара ялац. Иштта нохчашна хьесталуш лелар ю-кх шу нохчийн демократи йолу меттиг, цигахь шу, шу доьзалш, церан доьзалш. Хета шу? Шайн цӀога ма дайъа, демократи доцу хьадаьхкира, демократаш испарить бераш бац. Хьо таг йоцу хӀума, хьо мича еана тӀе, яла хьо Кабуле хьайола хьо таг яла, встретить ву хьо, тӀай тӀе дӀавигар ю хьо сразу. Котам. Шу демократех езаш яцахь, шу воккха хӀун деш Ӏаш шу? ХӀа, нохчийн демократех ца езаш шу, ца езаш? Дика ду. Вай цундела хӀун дийр ду хаьий шуна? Шуна нохчийн демократи чам баьш хетийтар бац. Шуна цу къоман паспорт лур яц, я шу мича шу Англи, Америки пачхьалкхехь шу далахь, шуна виза а тухур яц. Хетий, шу Трамп ву алахь тхоьга и тоха, я королева ву алахь, хӀунда тухур яц, оха тхо дӀаала бух хир бу, хӀара котам оха тхоьга латта юьтуш яц, шу долчу аш муха юьтуш хӀума ца а. ХӀара нохчийн цхьанний демократех езаш яцара, хӀара аша тӀе а лаьцна хӀокхунна кехат хӀун дан делла-м хаац. ХӀара демократех езаш яц шуна хӀара мудак, тхо дӀаала бух хир бу, оха аша гӀелдина къамелаш перевод дина дӀадахьийча тхо дойр ду. Шуна нах йоций хоуьйтур ду оха дуьненна. Нах бан яц шу вообще, шина тагана юкъахь йистхилийта таг яц шу цхьаъ. Шаьш долу метта ара, хьо таг ялахь йистхила, дӀайола цхьана канал чу ялий, хьо политикаш иш болчохь, степ бай степ. Со вешаш вац шу демократех, тхуна шаркъ, ас шаркъ хӀоттор ду кхуза алахь, хьо таг ялахь. Сулейманов а ала, ас административный зданеш хьайоху шаркъ хӀоттор ду Францехь. Закаев а ала, розовый шариат хӀоттор ду ас шуна. Аллахьан закон дӀахӀотто дезаш ма ву хьо. Шаьш нах хилахь, ала, иштта. ДӀайоьшура иштта къамел дан. Эм суна-м хаа ма хаьа, цунна ма хаьа, Ибре. Ас нохчашна иштта дан мега бахара кхо, шайн дан делла де. ХӀунда дина тхой чекх ден долу де, де ба. Сулейманов, хьо таг ялахь, хӀинца цигахь даккхале чекх. Хьозур ву со, Аллахьан мел чӀогӀа муьтӀахь ву. Хьо миччанахь вала дӀахӀоттаде ма боху Аллахьан закон. Хьо таг ялахь хӀоттаде. Хьовсур ду вай. Нах йоцу хӀумаш гӀелдина, мацдина, шелдина, къовжина долу къаман цхьа хӀумаш дӀахӀитто чӀогӀа кӀентий хила. ХӀинца хьовсур ду-кх вай. ХӀинца шу чуьра мостагӀа ара а ваьлла, вай шадерш цӀа доьди? Вай аша и къамелаш юха дан ца до хьовсур ду. Аша хӀун хӀоттайо, аша мила кхеро, аша мила, хӀун мо бан жӀаьлеш санна аша буьлуш дӀакъежа бо. Вайна цхьа а тӀехӀитта оьшу, и мостагӀа вайна вац, чу чохь ца хилча, шу къотӀайна хӀумаш хила яцара совцо. Делан да, вообще пусар хам ма яц шу. Шух кхоьруш ерг, шух хьожа йогӀург таг яц, кхета, шу цхьа нах хеташ ерг. Шу хуй вайна хаьа бахьа, шу нохчийн къомо просто и цӀоган кӀел мийра беттар ма бу шуна шайга къамел да. Шуна деза ца деза цхьа закон дӀахӀоттор. И мостагӀа вуй, и араваьлча хуур дара-кх. Халиф, маршалла ду шуьга массара. Короткое объявление хочу сделать. Кто заинтересован земной жизнью, не загробным миром, заходите, пожалуйста, на эфир, у Теслы эфир. Как жить, как набираться ума. Чудил, кто хочет. Хорошо, да, да, да. Кху чуьра дӀа а еана, цу чу дӀадехьа долу массо. Да, чу гӀой вай, там очень интересно будет, тема будет интересная. ГӀурт бан гӀертарг самавер вацара те, шен дайши хӀума хӀокхул цӀена долу, деши санна цӀена долу хӀума хьоьжуш цхьа жимма кийрахь хӀума ца йисина те цунна, хӀокху хӀуманна тӀекхийчаш, хуй ца го те цунна нохчийн мотт буьйцуш, цхьа бла, дӀакего яхаш, цхьана нохчийн тайпана хьакъ луш йоцу хӀара къотӀаллин суьйли. Хетий? Хьовсийша хӀокхунна хӀума чу просто. И хала волчуьра таг вац аьлча, шун шайн дайша хала, вай варий дайша хӀума дуй ца хаьа шуна? Вай дайша охьадиллина хӀума ма дуй, доьзал кхоллуш меттиг ма ю, шен барам вай хӀинца иштта, вай нах ца хила, вай дӀатасарх, и цхьа ойхьаза хӀума даккхарх, цара хаза несан лар ма дина, хаза тхьамда а волуш, хаза зуда а йогӀуш, хӀора урамера зуда, шен зуда бер, жоп луш, шен йоӀах санна жоп дала дезаш хилла шуна и зуда цига, йоӀ яц йогӀучу. Хетий, хаза нехан санна чӀогӀа серьёзно хӀума меттиг ма яра. Вай тахана нах ца хила, и меттиг маьттаза яларх. Шен тӀе духар доьхуш, хетий, шен нохчи духар доьхуш, халахвало, йоӀ ила, йоӀ кӀант вала, кӀант. Хетий, цу йоӀах барам йоӀах халахвер вала. Хаза ответственно подходить деш, хаза лелийна хӀума дара вай тахана, вай нах ца хилар, вай дайши бехк ма баций. Халахваларг таг ваций, хӀуне Ӏумар бин. Хала Ӏумар бин Хаттаб яц таг, и бохуш верг вац, са и ала йиш ю, кхетий. Со цига дӀа а вахана, ас и бохуш тахана, сан керта хьа а баьхкина, суна цӀог дойуш бу. Ас Ӏумар бин Хаттаб таг йоций, оцу чохь любойчунна доказать доккху, нохчашна юкъахь йийца таг йоций. Хьан вуьйлий, мичахь ву хӀара чӀогӀа къонах хеташ верг, мичахь ву, чу вала вистхила, ас Ӏумар бин Хаттаб вообще таг йоций доказать доккху шуна, нохчашна юкъахь йийца таг яц кхин. ХӀара суна хьокхунна тӀе а тойжина, уьш сан варий дайшна леха. Не, цунах гӀуллакх хир дац. Цунах гӀуллакх хир дац. Дийцахь ша дагадуьйцур ду вайна цхьанна халахетар. Йо, видишь ли, хӀокхарна халахетар мегаш дац, а нохчи мел долу хӀума просто бех дина, тиш дина, кхидӀа иштта ца ловзу вай. Ловзахь вороташ шинна а дӀа а хӀиттина чучча тора ю вай. Это шу Ӏарбой вороташ до, хьажцӀа дӀа а даьхьна, святой ду, цхьаммо трогать дан мегаш дац, тхойнаш дӀа а хӀитта, Ӏуьргаш лелхийча уже дуй дит. ХӀа, иштта хьадахка дезар ду, тхуна уже шу святой цхьа а хӀума чот хеташ дац. Иза а бехк шу бу, это ваши личные проблемы. Это Томсо надо. Это уже нас не колышет. ХӀунда аьлча шу а ду тхо самый святой хӀума тӀе кхийдаш ду шу. Тхо дайши сий дуй, и тхо дайши сий тӀе кхойча, вай кхоьллина Дало, бакъо Дало, йоьӀарш хӀотто. ХӀинца вайн гуш а ду шу хьал. Гой шуна шайн хьал, гуш ма ду шуна дуй, цхьа а ахчанаш, цхьа а миллиардаш, цхьа а империяш яц шуна тхуна гӀо деш. Просто хӀара бу бакъдерг хьагойту вай дӀа а хӀоттой. Аша юьйцург, шу нах йоцу хӀумаш ду хӀара, шу хьакхавеӀча ши, шу фатваш цара юьйцург, иццахь хьадийш аяташ дуьйцург, вай дайша дийцинарг улле хӀоттий чоккхахь, шу хаза хӀуманах, просто бида хьожано, Ӏа ца лохучохь, нах ара буьйлучохь, ладугӀа даже лергашна противно ду, хӀара шу цӀена хӀума ладогӀа. Это же. Иштта хуьлу и вай, вайрий дайши сий тӀе кхойча йоьӀарш хӀутту. Шуна хилларг, и шу иштта хӀуьттур ду, шу юха довлалц иштта йоьӀарш хӀуьттур ду, шу до конца своих дней. Дала мукъалахь ду, со теш ву-кх иштта. Чу са деана дӀа а гӀур яц шу, елла дӀа а йойла, иштта цхьа гиний шу дӀа. Цхьанний нах ца хеташ, цхьа меттаза йойла. Цхьа гиний хӀума, и хӀара Дала, и Дала доккху иштта. Со тешаш волу Дела иштта ву-кх. Шу тхо уггар сака, тхо мел долу низам хьашт, иштта арадойла ду шу, дешаш дац шу, открыто, мохь бетташ, представь ди. Цундела вай кхоьллина Дала иштта орцах вогӀу тхуна. Цхьа 10 я 20 таг вовшахкхетар аша лелош базар яц, миллиардаш са веша дӀагайча. Нохчий буй, цара шу отвергать йо, шу нохчий отречь, шу хӀокху хӀуманах нохчий отречь ца дахь, и целый Северный Кавказ ву букъ тохур болуш хӀума ду, цундела шу паника йойла. Это же, хӀара нохчий рекламин хьала а делла ма ду шу, хӀара боьрша доцу дин дуй, вообще хьанна хӀу ю ца хууш йолу доцу. Магометане, хӀунеадинтяне бохуш, хӀинца 200 лет назад уьш хӀун ю хиъна а яцара, бидӀаш йохуш. Эццахь цхьа нерт карина. Это, аш бусалба вежарий вообще дуьнен тӀехь хӀун ю хиъна ма яц уьш. Цхьанна ю яц. Аш цхьа бусалба дин дачош лелла дуьнен тӀехь бохуш, и сказкаш юьйцуш буйбелла лелаш бу. ХӀинца вайн ма-дарра хиъна вайн, хӀинца еша язъяь, амма масийтта маттахь. Цхьа библиотеки, цхьа шайх лахе вогӀу веш вац хӀинца. Это шайх киснахь ву, Аллах реза хуьлда, Билл Гейтс санна. Аллах вай ялсамане Ӏаш войла, Кришна, Будда, Ӏийса, ша вега реза хуьлда цунна. ЧӀогӀа гӀуллакх ди-кх цо. Жуьгташна а Дела реза хуьлда. Уьш иза юкъахь бацара, акха вообще бале элпара. Дала шен дуьхьа дала жуьгтий, аша йоккхуш йолу киртка а хӀокху акхарошах. Дала ницкъ лойла шуна, Дала кайоккхийла. Уьш цигахь бацара, уьш тӀехула дӀабахана хир ма бара. Дика хаза держать беш ма буй цара уьш. ЦӀоган тӀера. Иштта гиний шу, цӀоган иштта тӀе ког баьккхина, эгара веш, мохь иштта латтош ма ю цара, уьш 500 миллион акхаро яц. Мохь при цара. 600 миллион жуьгти бац. Цара 500 ах миллиард нах бу-кх белхалош. Дуьнен тӀехь бале бай. Фалестин! Эй, Фалестин! Бохуш, Европе волу велхаш лелаш. Представь, да, массо а Ӏуьйргахь цхьа велхаш, цхьа чу лелхаш, тхо дитта, жуьгташ дойуш ду тхо бохуш. Представь, да, ах миллиард къам дац, жуьгташ дойуш ду, хьийзош ду тхо бохуш. Ткъа вукхарна приход ма кхеташ баьхча. Это окхара спектакльш йовза ма веза вукхарна. Иштта хӀумаш ду, дехам нисдали сайн. Дала аьтто бойла уьш там бакъала шен къоман сагатдеш. Вукхарна Дала резко цхьа счастье елла, хӀара къам дицдина, шен святой метте дӀа а вахана, шен пайхамар, шен асхьаб, шен уллехь цхьа жӀаьла ду я циск ду, цхьа дӀадоьдуш цхьа булыжник кхуссу-кх, иштта вукхарна цхьа Ӏомий хаьтта. Иштта ду шуна церан кешнаш, шайн хаза бусалба, по-мусульмански буьйсанна дӀаволу шуна цигахь пайхамаран йоӀ и, величайший из людей йоӀ яц, иза буьйсанна жӀаьла санна дӀавоьллина шуна. Цхьамтаг вогӀу, цхьа а тезет цига нах хӀиттий, Дала гечдойла, Аллахо хӀун, вообще цхьа хӀума дац шуна. ХӀара вуьш умма яц. Властехь верг вац, и вала ма веллина. И хуьлу кхузахь. ХӀара ю шу шайла уммат, хӀара шу шайла, и иццехь хаа декхар ду шу, цкъа нах хир йоций. Это же пайхамар йоӀ буьйсанна жӀаьла санна лаьцна таьӀна ю-кх, цхьамтаг вогӀу а вогӀу. Цхьа тезет, цхьа, даже её не вспомнили. Цунна догӀу рицкъа даже дӀа ма ца делла. Бакъдерг нисса-м динера цо, нисса пайхамаро шега аьлларг аьлла цо. Бусалбанийн хьакъ хьуна дӀадала ца дезара на пути, короче, распространения слова Аллаха дохка дезаш рицкъ ду аьлла. Давай, пошла отсюда, аьлла, кхоьссина пайхамар йоӀ. Иштта бу-кх уьш. Уьш шаьш хьадуьйцуш ма дуй, но нохчаша яздина дац и. Цу цхьа барт яц, я цӀа хилла яц, я и бар барт хуьлуьйту идеологи яц. ХӀара ши ваша а даже, Ӏовше вен магош, да вен магош, кӀант вен магош, дас хӀара, до того боьрша йоцу идеологи ю хӀара. ХӀокхунна тӀе дӀаделла ву со-м, сайга даллучул лур а ду. Сайн къоман хӀара дӀа ца хӀоттайга, сайга далуш долу зе дийр ду-кх. Цхьанне де лечкъа а ца ду, пусар хам ца бо. Дала аьтто бойла массеран. Разбор шуьца Муса царни. Муса. Ломает, ломает. Да, радикалаш бу аьлла баха, нийсо юй. И аьлла реза боцуш, эхь де, важа де. Вукхара защищать Ломаев государственный кешнаш. Кадыровш ма ца хилла, Кадыровш радикалаш бу аьлла шу ду баха. Кадыровш ма ца аьлла цо баха. Здание сийса чу вахана дӀа ма деллера сан, эфир хьалхадинчу. ДӀабой ара кхоьссина со, короче, как обычно, бусалба мотт буьйцу. Хьо полупокер вуй хиъна царна. Бам, вай а дог дика, аса арсеш уже буйсан яхталуш самуйна. Бондик, Бондик, хьавина мёртвый. Рядом согласен. ХӀокхо дийцича, Лёха, хӀокхо дийцича, ладугӀу, ладугӀу, ну что, хӀокхо дийцича. Бамба, хьо хӀунда вац на совещание, а, ну, квасен царо. Чё, не дают уже мозги компостировать тебе? Подслушивать делал. узнали, что он партийный работник. НКВДшники. Да, узнали, да? Да. Алло, бо, кажется, окхо дуьйцуш дерг ладугӀуш дуьйцуш бу, хӀара вац дӀавуьйш вообще, ладугӀуш дӀаяьлла. Дуьне, кхана ца ахьа ду. Бамба, нохчий сам болуш, но душун ди. Всё, система ломается. А ты об... Мы ещё не начинали даже, как ваш Василий Васильевич Хуйло говорил. Тхо жим просто разминка бан дац бан бензи. Ай, уверен, что это, да, даже слабо. ХӀара дуьне, аш нохчашна муха гатдинера? Иштта хӀара дуьне кӀарал гатдий доношна. Да, бамба, махаса славная охота намечается. ХӀинца бен мол ца кхайкхина Саляфо. Подождите, бах, Халиф. Да. Машалла. Халиф, хьоьга дӀа ма ца яьлла, СМ чувал карийча цуьнга дӀа а яьккхина, дӀа а яьккхина. Адам хьере ду-кх, хьере ду-кх. Вуй, ну, аз ма хезира цунна цхьа котам аз. Мамбик вара шу яц. Мамба вара-кх. ЛадугӀу вай, саьт. Мама, Ӏаддитла, хӀинца вай тухуш хьуна. Аса хьо вистхуьлуш хаза, дӀаветтар, аса хьалин дӀакхоьхьу. Хьаяйта, хьаяйта. Хьаяйта, хьаяйта. Хьаяйта. Чин процесс яша, мал ца кхайкхита, мелкаш хану. Хьаяйта, нохчийга. Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! Аллаху акбар! من الهموم والغم والبلاء والعفو. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. Бамба, хьалха-хьалхара могӀа дӀа а буьйцуш дӀахӀитта ала отделенечаьрга. Сиха ламазаш до вай, режима дуй, иншаллах, балахь вай хӀума дац. Главное, бусалба хилчахь, ФСБ вала мегаш хӀух вай. Хьо моллаш. Аллахьа дуьхьа, хилчахь ша дерг ФСБ вуй, ГРУ вуй, разница яц шу. ДӀахӀитта ала массаьрга. Шмаков ши, ну, Шмаков гойшал цигахь ду, Тумсо брат ва. Бамба, Шмаков цигахь гойшал. Церан конторера вац. Уьш мотт тухуш шайн контора ю. Хьасан Халитов вац, иза Нарышкинайнаг ву. Внешний разведки, внешний аренаг дуьйцу, дӀа паспорт. Но ОМОН, МОМОН вац хьавеанаг, иза цуннаг вара, Нарышкинаг ву. ХӀара вуй, Тумсо, хӀара, кхун ваши, Шмаковинаг ву. Это прослушка, информация. Внутренняя разведка. Стукачи, внутренняя. Да, да. Чуа мел даг мотт тухуш. Чуа мел долчун. Закаев, Закаев связал, или Бортников, или Патрушев, которые не находятся официально на работе, да? Если вот это, Пенсия оба. Пенсия о. Вы путаете вы. А вот бабушка. Бамба, пенсия она. До пенсии далеко. Даже до хуяри, как там? Ты до пенсии не доживешь, Бамба, скорее всего, тебя свои же замочат в сортире после использования, ты же знаешь. Свои кто у нас? ФСБ, как обычно, тебя, у ФСБ, как обычно, используют, потом уже несчастный случай, выпал с этажа, выпал с балкона. Пенсионеров у них не бывает. Тромб оторвался. Да. Зачем платить пенсии, Лёха, когда использованные можно выкинуть? Вот зачем возиться? Всё, использовали по полной. Стучать дина аьлла, на пенсию по стуку, то есть не рабочий стаж, ма ца ло. Да, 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 это наследственно, ду хьайна, бамба, ду нохчи къам а ду, хьан да вуй, КГБ, цо болх бина, по связям как бы ваьккхина вуй, уж хьо чӀогӀа контроль ваьккхина, хьан да, связь дика ву шуна. По связям арвал, о. Да ладно, ты что это, бредишь ты, как обычно. Ну, ну, ну. Зазначається, що ті, хто не має російських документів, щодня стикаються з загрозою арешту та депортації. Му, состояние, му, стрессовое состояние, дӀайоккхуш, хаза Аргентине, Патрушев, Мукалах, дойшин прямой поставщик, мой Патрушев, перевозчик кокаина. Аса стресс хӀума дӀаяккха, хӀума яйти шуна, дӀадуьйш ма дац шуна, шу мегар дац, бам. Там лелаш ца, ваша могша ларъе. ХӀун боху, кокаин, блядь? Что-то я не понял. Начальство, ну, хӀун боху, бамба, начальство, ну, хӀун боху? Да, хӀун боху, начальство, Аллах, вот начальник. Путина, Аллах, он, шуба, Путина, там метта, суна чуьйра 2002 году границу пересекать деш, короче, ну, гражданский вари. Хьалха шуьйра. И в каком-то райотделе он был, цул хьалха хан калахира цаьрга, он служит латтина. И там, видимо, короче говоря, это старшина хилла райотделе, да. Хьокхунна йоӀ ниънах цу. Дела реза хуьлда аьлча. Кхин ма аллахь, Дела реза хуьлда. Дела Путин ву бара боху. Ша лелаш дерг гӀалаш. Кхин ма аллахь бара боху, ткъа Дела Путин ву аьлла. Тогда я услышал, думаю, да, из дух, баба, кхуза просто, это то же самое, только в другой руке. Аллах лучше будет. Да, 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 моя цыган. Ну, хьастагӀа ша один на один ваьккхина, кач тӀе лаьцна, ят воккхур бохуш. Вали тахана чӀогӀа ши брат, леху Аллаха Путина, хьоьжу, Къуръан тӀе мотт йохуш. Вала, Ници, Франция, Ници, вагӀо. ДӀабигойту цигахь, да? Ниццехь ваха ву. Со Ниццехь вац, со Ниццехь валаре, хӀун дан да, дӀа Ниццехь вац, Херсон, ты это где-то под Парижем, короче говоря, там где это. Табуля, под мостом. Я прослушал. 2002-3 года, короче, я прослушал это первый. Къоман къайле аьлла, да, ас ник бухьа. Я прослушал это, ты там проболтался, что ты под Парижем, где этот, и кот баьхкина кӀант вац, там живёшь. ХӀинца меллаша ваха вай Ницце, да? За такими, как ты, ездить негде, да, ца дӀавижор ву. Я тебе это гарантированно. Бамба, бамба, цхьа, цхьа, бамба. Хьо сан массо а кхоьруш. ДӀаяьхна ма йогӀу, дӀакхача, халифин дӀайоттар юкъа, тан движение юкъе уже. Хьуна болх бан безаш бу хьуна иза, шайн гиннарг хьаяьккхича вай ларбаш дац шуна, иштта хьой дуьйш доцуш. ХӀара нах йоцурш вай мотт буьйцуш. ХӀорш яцахьара, мостагӀчунца дерг хала ма дац. ХӀара къотӀалла йолуш яц. ХӀун дина ала, сабар де. ХӀара иштта мотт хӀокхун да вуй, хӀара иштта мотт хӀокхун да, хӀокхун да НКВД, вай къам а доккхуш, НКВД вахийта шуна хӀокхун да. ХӀорш бойда да цигара йо, СССР ваьхча шайн спрос лоьхур, Казахстан отлежаться. Эла, цхьа секунда баьхко вела, ари, Анзор вена, жим сай чохь спор йора, ас вац аьлча бакъ ца хуьлу. Цхьа жим вела, вац, мел, ну, дезло, са чохь уже къийсам бу-кх сай чохь, юха Ӏаш волчо. Анзор вена вуй бо, ас вац бо. Эла, Анзор вена валар, Анзор вена валар, Анзор иза ала хӀума дац, да, аз ма валар, зударий цхьа яхана хьаца ван дац, полностью цунна тӀехӀотташ яр сан зударшна хӀума ала. Зударий ма сведеш берш зуна, юха зударий бу. Да, сан дуьхьало ца яло, сан дин са да, хатна мотт аьлла, зударш дуьхьало яйша чуьрчан. Дела, нохчи декъан хӀинца тӀаккха и вален цхьана он. Ша велла боттара шун, шайн деда а дахьаш олу бохуш, со ца волу, дийк ас мел дукха ларвира, ха, чӀогӀа цхьа ца волу. Цхьа сагат бира аса цунна, раз а къайлаваьлча. Ну, сан ца, хӀинца теш вац вай, вина аьлча. Сан дог ца тешло. Халиф, вай нохчи ши ца дечиш, цара боху дела, хаьттинера, къиндера вала. Сан доккха маршалла дӀало вай йижаршка, вай долуш ду ала, вай хӀара акхаро йий, хӀорш усмирить йийр ю ала, я усыпить йийр ю, я усмирить йийр ю ала, в конце-то концов. Салам маршалла ду шуьга. ХӀара Бамба сел, ой, хьуна хьабаьккхина, я ша велла иза. Бамба хӀун вала хила? Буцал ма вуй, марша вогӀу, бусалбачун мегаш ма вуй, пайхамарс хаза буьйш беш. Асхьабаш дийцина ца хезо? Вообще, эрша окхан маг ма мегаш, бусалбачун мегаш ду. Харе, Сом хаста, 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 со дин къамел. Маршалла ду, ну, дезгал, аш мон, ну, ха. Зуда аьлча нийса, тейомаш аьлча нийса, вай, ну, ха, аш ца, вай же бу къама бу. Сом хаста, со къамел деш. ЛадугӀу сом цецваьлла, ер Бамба дуккха хан, ер вайш вала, вистхуьлуш вала, оццул ойхьаз дӀасаеттар. Бамба воккха хилла сан дин сом. И цо дуьйцинарг тхуна, и цо сайна аьлла хӀумаш дац, абсолютно новкъа дац суна. Ас хӀинца цо просто на полном серьёзе дуьйцуш цо къамел хазийта. Суна-м дуй, вай везна воцуш валар. Вай везна воцуш, им юранда ду, им юранда ду, 6 шо долу бер дац. Бамба, 6 шо долу бер, царна 53 шо долу къанойн таг, и хӀума муха хета аьлча, хӀо боху хаьа? Половозрелый боху, представь, вообще, эхь ма ву, вуй цу къамел хӀо хӀоьттуш ду. Хетий? И шайга аьлларг цхьа а новкъа дац, цо нохчийн мотт буьйцуш, и хӀума цӀандан веш, цхьа йоцчий ян, цхьа хачи эха, дӀа мо йина таг. Хетий? Нехан дида хьожа йогӀу дай бац, Бида хьожуш, урамехь вуьйцуш лаьттача, дӀаса ца хьожуш, ваху и бехлуш, ша ваьлчий бен шен и цӀог цӀандан дезий ца хууш волу таг вуй, цунна сий доцуш долу сий дац, и цхьа сий кхолла гӀерташ, шен дайшин сий тӀе а кхийдаш, шен нохчийн мотт буьйцуш болу нехан сий тӀе а кхийдаш, до того йоккха говно хила дӀа муха йира таг, кхетий хьо? Вообще, у меня разум, со разум замкнут йоккха цу хӀуманна ойла йича. ХӀокху хӀуманна тӀехуттуш верг аса юха даккха боху, юьхьӀаьржа хӀуттуш ву. ЮьхьӀаьржа, хӀунда аьлча хьо хьайн дайшин сий тӀе а кхийдаш хӀотта веза кху тӀе. Хьо хьайн дайшин сий дожош тӀе хӀотта веза хӀокху хӀуманна. Цундела хьо Дала юьхьӀаьржа хӀоттаво, хӀиттор ву, хӀара дуьне чекхдаллалц. ХӀокху хӀуманна тӀе мел хӀуьтту хьо юьхьӀаьржа хӀуттур ву, хӀунда аьлча хӀара Делера дац, хӀара Делера хила йиш яц. ХӀара Делера ду боху коьртаниг дика вац. Суна халиф ца хезна цуьнан къамел. Хьадисашна санна хьадийцарехь. Рассуждать. Я. Бамбас, может, по-другому, как он имел в виду, не знаю, иштта хуьлийла ма дац. Закинут, этот разговор уже в историю вошёл. Бамбу никакое чеченское общество, ни ингушское больше вообще, к нему доверия никакого не будет. Это цо дина къамел ди, цхьа ша лартӀа волу таг кхаьрца доьзал болур бац, я кхаьрга шайн доьзал болур бац после этого разговора. Просто до того аморальный, до того низкий, до того подлый. Къамел, таг, къамел дац, хӀара буьйххьун цӀандагӀа яц. Этот, нохчийн сий тӀе кхийдаш, нохчийн дайшин сий тӀе кхийдаш. Ва гӀо, ницкъ, ва гӀо, верзор во, в любом случае, верзор во, ницкъ, ва гӀо. Бамба, суна интересно так вара вайн халиф. Дистал шу, хьавал вай, Бамби, хаза къамел, хаза тӀе ду шуна. Дуьненна нах хаза дона, Бамби, хьан доьзалшна, церан доьзалшна, дела, ма де, ма таг яцар, тхо де да, шуьш ца леле. Ахь боху дӀавелла хӀума шуна тхо. Тхо ваьхна таг яц, хьан доьзалшна, да. Хьайн справка хилийталахь, всё. Бер, просто хьо таг яц, хьайн доьзале доьзале боху ду къоба. Хьо тхо де да, таг яц, справка. Цара эр ду, цара хӀунда эр ду, хаьий? Ницкъ ва гӀо, ницкъ ва гӀо. Шен дайшин хӀума цара дуста дуьстина, шен дайшин хӀума дуста дуьстина, хьовса хьо, да, действительно, нохчийн ва, таг яц, тхо де да, ила, церан уже доьналла хӀара ду. Бамба, хьо вуй, позитив ца ло хьуна. Къоман мила вара, это, позитив ца ло хьуна. Знаешь, и подъязычный кость волу и кагоьтур ю вай хьуна. Профессионально, да, дукха ца лета цул тӀаьхьа. Амма хьан яйта, хьайн кӀант, хаза меш йолуш, хаза бачи бачи, хаза товш кӀант ву. Цигахь, короче говоря, Бамба, Бамба, со таг вац хьуна, со таг вац хьуна, ас цунах хача юьззина нир яьккхина хьуна видео ца яйти цунна нир яьккхина. Со таг вац хьуна. Халиф, видео дӀаяйта, дӀахӀоттийна. Со вайшан тӀехь хилла. Халиф, дӀаяйта. ДӀахӀотта. Бамба, хьовси вай видео, Бамба, со лайшан тӀехь цӀа ца лелон. Хета хьан кӀант бо петухан тӀе сайн дахьара гӀур вац. Иза ной тӀе ваха, сен бу шуна, буракхаши, юмаш дац нохчи, нохчи сен бу шуна? Бамбас дина къамелиг ладогӀуш просто. Нохчи даха Бамба, Бамба, это горшок дырявый. Къамелиг ладогӀуш просто, къамел тагар хӀу цӀандагӀечу, олсиш хӀу бу. Бамба, по интернет-площадкам лела а лелаш, нохчи кегина, эш вуьйцуш хаза хӀунда ю, я ца хета. Ас эш битина, мехик хьагойтан сан. Суна тесна ахь эш вуьйцуш, вайшинна хила къамел, цхьа хьийза а беш, цхьа кхечу агӀор дерзуш, 6 шо кхаьчча дер даьлла, нормально ду бохуш, и хӀуманаш дуьйцуш. Хьажа, нормально бер, ца бер, вайшинна бен долу къамел бен дац. Хьо, ты не хочешь его понимать, дӀадийцина аса, иштта ду-кх. Нет, ты у меня спросил, ты у меня спросил, по каким критериям я определяю. Я же на тебе пример привёл, шу неӀарга цхьаъ ван а веана, шу чуьра йиши йоӀ, веши йоӀ, я не знаю, еа йоӀ, кӀентан йоӀ, цхьаьнга 50 шо кхаьчча, волу саг чу а веана, цунна зайгӀало дуьйцур дара аса аьлча. Вистхир вара со аьлча, нормально ду хьуна аьлла хаьттича, хьо суна чу гӀерташ вацара, цхьа хӀума яьлла къаьхьа де, дохь-дохьал ахь шу дуьйцу. Ду, нормально ду, босс, Ибрахим. Я тебе о критерии спрашиваю. В полемике или в разговоре при первых лицах примеры не приводят, чтоб ты знал культуру эту, да. Теперь поэтому ты Я на тебе привожу пример. Нормально ду, шу нормально ду, я да. Это нельзя. Это Хьуна иза нормально ду, я да. А я тебе скажу, иза нормально ду. Собар дел цкъа. Собар дел цкъа, иза хьуна нормально ду, я дац. Вот ваша ду нормально. Хьайниг, допустим, чтобы дискотеки ян, нахаца леличул, ахирта вечул, а сайниг 55 лет даьлчул йогӀуьйтур ю. Кхетий? А хьайниг, короче, дискотеки, собар дел, собар дел. Хьайниг и ца ба, вай, цхьа критерий тӀехь. Има ду, а критерий мы выясняли, критерий был. Собар дел, къамел кеда а ца деш, пайда боцуш ца лелаш, хьайга дӀаделла долу хаттар. Пайда боцуш лелаш, я Хьоьга хаттар деш ду, 6 лет у вас дитё. Мне без разницы, шу цхьа бер ду-кх иза, масала. Вот к вам придёт 50-летний, пускай не старик, но, короче, сейчас я не считаю стариком, жима волуш, нас он 40 шо кхаьчча гур старик. 50 шо кхаьчча, хуьлу твой среднего возраста парень. Ваша 6-летняя девочка, вот пришёл к вам и хочет с ней как бы засватать. Тебе это нормально? Половозрелый и. Ну, а хьуна хаа деза? Не, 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 я тебе вопрос задаю. 6-летний, половозрелый, я тебе вопрос задаю. Уточняющий вопрос, ну, Ибрахим, да. Речь идёт об этом, чтобы ты понимал. 6 лет, 6 лет. А, 3 года, дийца, собар дел, назови 3 года, год, назови, как угодно. Половозрелый и. Если 6 шо кхаьчча, вакхий ма ца хеза. Допустим, 20 лет половозрелый. Половозрелый, в его мозгу это нормально. Всё, давай продолжай дальше. Нет, захал, да, ещё, даже не родилась дочка, вай нохчашна юкъе захал, гешкалла, къамила царна. Сейчас вы уж садите, я тебе прямой вопрос задал. 60, 50 лет, 50 лет и 6 лет вашему вот ребёнку. Не надо мне захал, эти тему сейчас уводить. А просто нах их уж ешь, это есть. Хьо эш бечу, если ты меня будешь вот так выключать, да, у нас разговора не получится, я выйду. Не, я тебя выкручиваться не дам. Ты будешь или нормально общаться. Ты выкручиваешься, да, Сан? Я прежде, хьан 6-летний, я дискотеки, я нахаца лелча, короче, хьо мегаш ву, лишь бы 55 лет. Я тебе, дурень, не это спрашиваю. Я тебя спрашиваю то, что ты людям говоришь нормально. Я точно так же, нет, я точно так же тебе вопрос задаю. Твоя 6-летняя, если пойдёт, да, Сан, будет на дискотеках, где-то шоркаться в подъездах, да. Ты что, дебил, что ли? 6-летний ребёнок куда пойдёт? Ты дебил. Ты это, ты дебил. 6-летний. Вообще, наверное, ну, возраст утираешь. Хьуна аьлла шо кхаьчча, вай дискотеки ца доьду ца хаьа вообще. В подъезде будет, а, диждал, къамел оцу ду. Он дуьхьал ас и къамел ду-кх. Нормально он ду. Хьоьга хоьттуш ду. Шу чуьра девушка. Любой хӀума хоттур ду, ты, да, тебе 50-летний пришёл к вам засвататься. Я тебе повторяю, со выслушано, Ахмадин, она. Пришёл засвататься вам, тебе это нормально, вот 6 лет свататься, наверное, 50 шо. Нормально ду, нормально ду. Всё, если хӀума дац, это зритель слышит, баркалла хьуна, ты нормально ответил, больше от тебя ничего, больше от тебя ничего не требуется. И первые лица бохуш дуьйцу иза, Европехь болчу гражданин, цхьана хенахь бохуш, я не знаю. Уьш Дала базбеш бахкийтина пайхамарш барий те и нах, и хаттар дара. ХӀара мутакъ, и къобал. И тем, да, Маша чохь йийцаре, религиозно. Просто он как бы зашёл сюда, но хӀокху чохь хӀара дӀахезар ма дуй, хӀара YouTube чу йоьдуш. ХӀара до группнаш чохь лела а лелаш, нах Ӏеха а беш. Тохур ас цуьнга аьлча, иштта шо кхаьчча, шу чохь бер а ду, например, цуьнга засвататься дан веана. Ахь суна юьхь дуьхьал дийр дац, хӀара вуно къамел бохуш, соьга къамел дина ву иза. Сейчас он даже готов это проглотить и говорит, ну, нормально ду. Кху чохь просто болу баккхий нах, зударий, YouTube чуьра нах, шуна хезаш ду-кх, хӀокхара юьйцуш йолу идеологи ши. Ну, что значит? Бамба буй хьакха ю шуна, нохчийн мотт буйш, дӀахаа ду шуна. Нохчий цхьа хьаса, Цхьа хӀума дац шуна. Бамба, ты старый извращенец. Запись моя, ери. Градус йолуш хан еза чу вай группе дӀа чу тосве. Распространяйте сунну, братья, ради Аллаха. Бамба, ты не покупал билет в Таиланд? Там как раз всё можно. Чё ты там? Лучше иди туда, поедь, там нормально будет тебе. Я так понял, нормально хӀума ду элира цо иза, если он имеет в виду в религии, в исламе, нормально хӀума ду. И тем не менее он, если не относит это к самому себе, так я не знаю, может, он сам за себя, для себя как раз. Может, сам за себя ответил. А где он сам, да, он же был здесь. Естественно, он-то ответил, что он нормально ответил, нормально. Всё. Кхин нохчо санна цунна вообще оградительный, что берш хӀара ези. Это вообще берш хуьлда так вац, цунна гӀо даг дуьхьал, отклонение шу цунна. Дер юкъ. Ну, закон, смотри, согласись, если он... В мире называется педофил. В мире называют это педофилия, болезнь. И их лечат. Или кастрируют нахрен. Это да, он А если он имеет в виду, вот в исламе это нормально, приемлемо, а по отношению к нему лично неприемлемо, вот как там поступить нам? Тогда он должен отречься от одного. Или от чеченского, или от ислама. Одно из двух. Давайте скинемся ему на кастрацию безболезненно. Ему это не поможет. Поможет, поможет. Сейчас скинемся чуть-чуть. Его кастрируют. Безболезненно, Бамба, не переживай, больно не будет. И потом, может, станешь нормальным человеком. Да, тут вопрос задал Вирус, я просто не успел до конца. Вирус, тут человек должен выбрать один путь. Ислам или чеченскую национальную идентичность, своё я, свой мир. Выбрав нохчий хӀума, он остаётся на родине, его все принимают, как обычно, он полностью отрицает вот это, или едет в свой бедуинский мир с этой кашей, с этими дешёвыми, так, аморальными темами в голове. Чеченского общества таких людей не должно быть. А где Бамба ты, наверное, оставляешь право нам по исламу, допустим, ты задаёшь мне вопрос. Я считаю, по исламу, как он есть, я прочитал, допустим, по исламу это правильно. А если лично задаёшь вопрос, я не согласен. Ты оставляешь вот этот выбор между нами? Это лицемерие называется. Вот это лицемерие нас сегодня, вот это лицемерие. Вот это, именно вот это лицемерие, вот так, нас привело в сегодняшнюю ситуацию. Мы сегодня не знаем, кто свой, кто чужой. Именно из-за вот этого лицемерия. Но это же можно уточнить. Тот, кто вот эту идеологию принимает, какой она есть, ваха, ну, просто всё, он нохчи, вообще никакого отношения этот человек или женщина не имеет. Ну, и къамел дина волу стагана просто оправдание лаха дош муха карадо шуна просто, Алексей. Ну, в том ролике там не стоял вопрос, это правильно, нет. Там стоял вопрос, по исламу, по исламу это можно? Нет, вот. Нет, нет, для тебя там был вопрос. Для тебя это нормально, там вопрос. Переслушай. Да, да, именно. Личный вопрос, как ты считаешь, он муха хеташ? Вот я про что и говорю. Муха хета, хьуна муха хеташ. Если ты имеешь в виду вот в контексте ислама, может, он нийса хета, потому что ислам диктует это, вот это. Для тебя А если ты... А, для меня лично? Для тебя, бахара цо вопрос иштта дара. Если вы имеете в виду меня, для меня это неприемлемо. Нет, нет, нет. Для него, и на вас тоже къамел деш волу. Оцу кхета ма цо. Цуьнга бахара иза. Для тебя. Ну, даже для тебя, даже вы задаёте вопрос. Для меня вирус, для тебя это приемлемо? Я чё, если я исхожу из контекста ислама, это в порядке вещей. А если лично для меня, для меня неприемлемо. Собар де, ислам религия, да, ну, нормально, собар де, хали, собар де, хали, собар де, секунда, уточнить, это ислам для религии нормально, дукха дуй та. И нормальная религия, хетий хьуна? Ну, там так говорится, я не знаю, это нормально, плохо, нет. Но там так написано. Как не знаешь, как не знаешь. Собар де, хьан йоӀ иша долуш, хьан йоӀ иша долуш, Моё мнение. Собар де, иша, собар де, цхьа минот. Ас итт гойтур хьуна нормально, маца хетар дац, хьажа. Нохчаша шайца дуста хӀума. Вот, хӀинца хьуна и нормально хета ца хета, хьожош. Иша долуш хьан йоӀ, хьан чохь, шега дӀанисъяйта аьлла, пайхамаро аьлла, Аллахьан къинтӀера валахь, ас иштта ма-дарра дийцина. Аллахьо вайтан суна ма гина, иша до. Ахь хӀун дийр ду? Нормально дуй? Я вам, наверное, все слышали. Я сказал, для меня это неприемлемо. Но если вы говорите об исламе, в контексте ислама, там написано, что это нормально. Ислам ду, хьажа, хьо бусалба динехь ву, хьан неӀаре пайхамар веана, иша долуш хьан йоӀ и уже всё, ялх шо долчу дуьйна хьоьжуш Ӏаш вара со, иша ду цунна, иза нормально, и давай, цуьнан хьан чохь процесс гӀерташ ву-кх. Цу чохь йина и процесс. Хьуна нормально хетар дарий, муха динехь дарий, дац, вообще массо а хӀума совокупности нормально дуй. Вообще цхьанна хӀуманна чу догӀу, вообще адамалли чу, я дин чу, мича чу догӀу. Суна, в своём контексте, лично суна дехча, ну, уже, ну, а ду иза даже. Неприемлемо. Вот. Нохчаша цундела шена чухула чекх шета душ ду хӀума. Не, зударий, хӀинца гиний нохча чу баьхкинчара иштта, кара баьхкина зударий иштта дӀанисбар нормально хета. Ну, Аллахо тхуна хьалха, вот, хьажал, цига хьайн зударий хӀитто беза хьан вечу берш. И нормально ду дац хьуна хаьа, и дӀаюьгуш хьан нана, хьан йиша, хьан хӀусамнана, хьан йоӀ хилийта езаш ма ю ахь. ТӀаккха, о, ма сиха а хьуна, Аллах тӀохула хьуна цигахь кхета, пайхамар тӀохула дӀахула хьуна хьайн зударшна кхийча, пайхамар дӀанисвар вара хьайн кадаьлча. Вот, иштта дуьстича, и нормально ду дац, сразу ма хаьа, вай дайша вай хӀу аьлла? Шеца дуста массо а хӀума шеца, шена и хилча муха хир дара ша, ша хӀотто везаш ву ситуаци. ТӀаккха и нормально или ненормально. Момента море хьан ваго вирус. Может, иштта раскрыть и цун и хаттар деча, может, он также хотя бы приблизительно ответил бы на это. Он прекрасно знал, о чём его спрашивают. Он прекрасно знал, что это был личный вопрос, именно адресованный ему. Как ты это всё воспринял? Вот, хьо типа нохчо вац, а дийца хӀун дуьйцу боху. Вот он несколько раз ему это повторяет. Сейчас под конец он хеш дукха шена нормально, ну, боху, дӀавеча, яхта веча. ХӀунда буьйхьа хьакхий, нохчий цхьа хьаса бац, цхьа чо бац, цхьа тӀадам цӀий бац, хӀунда дешо делаш хетара. ХӀунда ас хӀун боху, ас со чӀогӀа кӀант ву ца боху. Вай цо чохь луьйш ду иштта? Иштта луьйш Ӏаш ду-кх вай. И ша боху, я туьйра дац, ас бакъ хуьлу, тхуна суна туьйра ди, со кхетта ву, со кхузахь переведу, цхьаьнгге волу вац, хетара. Вообще плевать я на всё это хотел. Ажла, бакъаллаш баьхкина хуьлийта вай. И пайхамарш хилла а хуьлийта вай, бакъалла Аллах хуьлийта вай цигахь, важа кхун мостагӀа, иблис, ша ю система хуьлийта, теш хуьлийта со. Ин теш ву со цунах. Но ламазаш деш ву со дийнахь пхиъ. Сан неӀаре, хӀинца вай луьйш лаьтташ долуш, и сигала яц, и хьокъал я тӀаьхьа, цхьа луччу тӀе, цхьа, динео кино чохь сан 124 тысячи пайхамар вахьа ву, сан тӀаьхьа ваийтина уггар хазнаг тӀехь. ХӀара хазнаг сан неӀаре воху, сан чохь шиъ доьзалхо Дала хьаелла. Иза йоккха доьзалхо юкъа, йоӀ юкъа. Вай къоман хир яцар те бохуш кхиош. Иза пайхамар, иштта Аллахо ваийтинара йоӀ дӀайига бохуш шена. Кху чохь-м дуьйцур дац со и процесс. Сразу иза неӀарехь завалить вийр вара иза, кхета? Иза неӀарехь. Иштта, короче, хӀара шега дӀайигийта бохуш, шен ю боху хӀара аьлча. Иза пайхамариг, и пайхамарш послать бийр бара аса, и 124 тысячи. Цигахь верг вуй шаьш бахкийтинарг. Цуьнга Закан-Юрт охьавола ала, ас жима доьху мысленно тавийр ву хьо. Это ж там мысленно тавийр ву хьо, сан кара вогӀий. Там мысленно тавийр дӀахоьцур ву ала, короче. Цхьа а йоӀ йоьуьйтуш яц, йоӀ нохчий ду тхо оха. Тхуна хаьа тхо йоӀ йогӀийтинарг шу хан оха хӀоттайо. Тхуна Дала а ца хӀоттийна, пайхамара а ца хӀоттийна, асхьабаш а ца хӀоттийна, тем более хӀара бидӀаш йогӀу, хьа а йогӀуьйтуш хӀуманаш а ца хӀоттийна. ТӀе таӀий йоккхур дара аса аьлла. Ткъа иццал тӀохула дӀадуху суна шадерг. ХӀунда аьлча цу чохь адамал яц, и хӀума адамал йоцу, ма Делера хила йиш яц. Буяхал. И буяхал цара Далла тӀе яздина. Шаьш нах яц цу тӀехь чекхйолу. Это уьш дӀалачкъийна, пайхамарий, Аллахьий, тана юбки кӀел дӀалоцуш. Иштта бахи, Аллахьу бу шен хӀуманна тӀехь чекхйолу таг яц. И хьан йохуш ю бохуш долу хӀума дуй вирус, и действительно хьадисехь тӀулгаш хьоькхуш лелаш боху, хьадисехь яздина догӀун оха дуьйцуш дац хьуна. Уже дагахь хаа хир дара, ца массара хезаш. Примерно, я Къуръан деш, я хьадис деш, я религия йойш хила веш вац стаг хӀинца. Цхьа вопрос вайна хӀинца. В данный момент вай обсуждать деш, к примеру, допустим, я или сосед мой, или кто-то ещё, он должен иметь выбор. Цунна нийса хетий, ца хетий. Не обязательно вот суна деша деш, там сказано, что и нормально. А я должен иметь своё мнение. Для меня это ненормально. Вот в чём вопрос. Религия, там, лицемерие, да, лицемерие, да. Цхьа хӀума дац, бусалба динехь, цхьа хӀума, хьан нормально, хечу, массара къобал деш ду. И ас ца боху, и ша, и доцург, и доцург, и доцург. Если массара дан дезаш дела, из фашизм, я не согласен с этим. Цу назва, я, иза вообще человек ненавистная, грязная, аморальная, полная культура, идентичность, любой хан уничтожить, даже вирус, ю. Это хуже фашизма. 100 раз хуже. Это ползучий. Вела а веш. Ницкъ хьабаьлча, кхетам кхелаш. Вела же ницкъ хьама бен кхара. Хьо хьайхам дӀадаккхечу, да, со, Аллах, дай бохуш, бохуш. Шайн цӀоган тӀехь ма ца совцуш, шайн цӀог даьрга ца дича. Это и ю проблема. Вирус ю, действительно. Хьан название нис кхузахь йогӀуш ю хьо. ХӀара закон вирус ю, полностью иммунная система яц къоме, шен де вари де докъучу йогӀуьйту кхо. Момента море. За 30 лет вай кхо йина хьажа. Просто хӀара чу маца теша ю хьан? Уггар жёсткий, цхьа тӀом бина, адам Ӏадина, жёстко. Цхьа гина къизалла лаьттина, цу метте чу тухуш ду, сразу действие йо кхо иштта меттехь. А до шен чу, шен законы доьшуш болуш, образование йолуш, цу нахана вахар хуьлу хьан? Цхьа иштта, может, я, цуьнца иштта, но, сан таш, что ты, может, если цхьа их букаш санна, на них это не действует. Он даже ждёт, у них есть образование, они всё прекрасно, у них есть система сдержек и противовесов, спецслужбы, всё есть, понимаешь? И они гасят их как нужно. Раз, раз подавили, вы, и закон ввели, короче, вообще, а я одна, может быть, шесть выклили, что они в Европе, а я не такая, я не знаю, я русофобия, да, исламофобия в Европе, может, он говорит, я не знаю. А шайн ахур, и нахана новый, а что, не, что, нахуй, шайн цӀа хьан деш долуш, ламаз дац, шайн бидон деш, къуьйг дойуш деш долу, ма-дарра, шайн бидон деш, дуьллуш долуш дерг дуй, и дойуш, нахана некъаш тӀехуьйтуш, шаьш цӀа беш долуш, ламаз деш. Это нах, хӀара Европа, что, тӀаьхьа довести бой, вай кхоьллина Дела, чӀагӀо йо кхунна ислам багара дош даккха ца баьхьаш хьолтхараш бохуьйтур бу. Просто гӀиллакх ца терпение ма йи, кхаьргана далур ду. ХӀорш чӀогӀа собар долуш нах бу. Кхузахь со хила везаш вара, и вай брат Адонов вац, цуьнан метта аса пеш восстановить полностью шо чекх вара. Нах яц уьш. Неблагодарный, хьакхарчий уьш, да, ала, прямо говоря. Это идеология ду, шен ден дукъа боху. Уьш шаьш болчу дӀахьажо деза, элем пешаш ахча ца ду, кеманаш, вагон, иза цӀоган кхин мира бу, я шу шар, воккха Аллаху, да, это шу, микрофон чу, громко говорит, чу. И поезд чу, кеманаш чу, и шар долчу, Афганистане, Сочи, Кабуле, аэропорте, шо ваьлча. Ас тхан ши тонна диканиг кечйина, сразу по три, по пять куш, кхечу дуй, бисмилла дешича, уьш кечйина. Цхьа къиза дуьйхьа шарипат чу тоьхна, бисмиллахь, аса шарх дуьйхьа, дерг бу массо а лаьрда дукха. Боьрша оцу шаьш шарх дуьйхьа бохуш, кефиршина ваьлла. Нохчашна дӀахӀотто ду шаьш деза, ца деза бохуш, шайн цӀога дойтуш. Это. А, мы дийцина, Бамба ца гон связи яьлла, ФСБшник ю. Это. Ну, видишь ли, вайн шарӀ деза бохуш, хӀумаш дуьйцу, бусалба дин деза. ХӀара бахьа шен дара, ламаз, муьлш ша дин хой, вообще хууш. Вот суна ша хӀара просто иза ду вайн картина деш бу, шен до ваха кхоьссина дакъан тӀехь ловзар, юха Кремль ответил, хӀун Кремль бохург ду цигахь деш. Это Кремль ца аьлча, нах дакъа ваха кхоьссина, на весь мир дакъа бахьа бохуш, нах бац, это. То, что Кремль сказал, там и делают. ХӀара лицемер яц, нохчийн къоман тӀекхуьу. ХӀара цу хӀара вайн сен еш ю, эццехь батт аьлча, но разоружить ца йо хӀара акхарой. Герз хьадаккха дезаш ма ду йосашна. До жогӀар салам дуккха или полный герз хьадаьккхина, 50-100 лет, вообще военная промышленность, ещё чӀогӀа шайн цӀоган тӀе стойло охьаховшо дезаш ма бу гӀазкхий. Они другим способом уже мир понял, что этого варвара, как, короче, оккупанта, мерзкого лжеца, короче, не остановить. ГӀарчӀ даккха до по чуть-чуть даккхаш еш, кхеран заначкаш йо, арен, со триллионами доллар, кхеран миллиард, чу триллион, что дӀадеккха. И ахча ца хилла, тохар бохуьйтана, иза ахчано держать еш ду. Тут заносят тоннами, куда нужно. Хетий? Иштта проблема ю кху да. Ну, хӀумма Дала ма ван вай, сих дац. Ну, суна цо валле гам лаьара суна, марш, и къам маьрша а даьлла, и шен цӀий а ах миллион къам хӀаллакьхилла долу хӀума да, иза бух тӀе юха а баьхкина. Нохчий, английский мотт государственный нахуй, и боьрша кириллица, вай мотт вообще йолуш яц шуна кириллица. Полностью хьан воображение, хьан мозг хӀаллакьеш мотт бу шуна кириллица. Вообще не существует, искусственный ма йицера решение. А латиница там, ну, любой мотт бац, любой мотт. И латиница хьо лелош валахь, хьайн мотт царнис. Вообще проблема яц хьуна, Ӏамо и кху кхета. Дала мукъ лахь, вай къам ма и цунах маьрша даьлча, да, лет 20, 30. Хьо дуьнен тӀехь массанхьа шен хила езачохь посольство йолуш, шен доьгӀна диканаш, университет, шен деша бохуьйту меттиг йолуш, шен доьзалш, кхечу пачхьалкхе бохуьйту образование а оьцуш, уггар диканаш заводаш чу яьлла, царна езаш йолу условия тӀехь барт бен. Хетий, хӀунда аьлча хьох тешам, хьуна хьоьца кога кхочуш йолу паччахь тешам, цундела и цо езаш йолу условия хӀотто еза первый контракт, 5-10 лет, цу тӀехь хӀума дала, на его условиях. Хьажал первый, хьуна еза условияш тӀехь догӀун тхо. Но и хан дӀаяьлча условия хӀунда хийцал ма еза. Иштта барт бен вай, вай Ӏовдал ма дац вай, наха ца хууш ма дац вай. Вай акхарой яц. Вай йоццушехь, вай ю мотт бетта яц. ХӀорш бу, хӀара Бамбиш, Мамби, хӀара Закаев, хӀара Тумсо, до цӀера, хӀара Ӏадат, Мадат, бидӀа до Турцера, хӀара акхарой, хӀара хӀу ю ца, кхочкъалин хӀумаш, цхьа нохчийн Ӏадат, ши цхьа хӀуне дӀаяхьа езий, шарӀ, шай цӀога ду. ХӀорш бу нохчийн къоман гӀуллакх дуьйцуш. ХӀара нах йоцунаш ю, и новкъа ду просто. Нохчийн деган, а яйтина видео, мичахь яьккхина ю видео, а яйтина? Ана тан Урс-Мартана яьккхина, тахана хӀун ду? Белаш яц. О, тахана яьккхина. Халиф, дӀаяйтина ван. Ма дера дерг ала ца хаьа, хьуна аса, суд ца хаьа, бахьа дийца. Иштта дӀаяйтинера. Аса причина точно ца хиира суна. Ну, там билжач хилла яьтта, ну. Ӏедал белла бу-кх уьш там, буй? БӀе-бӀе тора йолуш бара уьш, а? Вай, точно, иза ала ца хаьа суна, ну, иза ца, хоза ма кала, билаш. Урс даьккхина цигахь цхьамма, цо урс даьккхича, Дела Ӏийзар ву хьо, урс даьккхина цигахь цхьамма. Велосипедан лакха, не, йистехь хилла вара велосипед, уллехь хӀоьттина. Иза ву-кх шен милицеш урс даьккхина, тӀаккха оха Дела Ӏийзар машина. Да. Сан дуьйцу сайгахь дан а доцуш, суна цхьамма урс даьккхича, суна а, аса каравеца. Нана еза дӀа дара, аса не пайхамар тӀулгаш хьоькхучу ду. Это иццал дог дара. Со мегар вара, сайгахь дан а доцуш, урс дуй, соьгахь хир догӀу яра, уьраш туху вай, я дигарш туху вай шуна, я герз туху вай, цхьамма хьа а ма дези, до конца вай, чу вай, ца хьо кийча хир ма ву. Ай, вай, цхьана хачик ю, цхьамма а ю, ай, ик, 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 вай, уже, са чӀогӀа дог дера. Ду суна хаьа вай, даш, цу хьалха цуьнгахь дуй. ТӀаккха ду аса, не пойму, по сути, пророка, тӀулгаш бухчиги. Эш хьаолуш ма хилла аса шегахь хӀун хир ю. Соьгахь хӀара, хӀара хир ю, хьоьгахь хир. Цуьнгахь яцахь, дӀа ца кховдош тухуш, вот иццал доьналла долуш дайш хилла вай. Это, представьте, шаьш шингахь ца хуьлий, цхьаъ вай. Юкъахь дӀа ца кховдош. По очереди. Иццал доьналла долуш нах хилла. ХӀорш хӀун ю? ХьайогӀи, кӀиялг учитель вай. Я отомстил за пророка, я это сделал. Къамел учитель, кӀиялг, кӀиялг, квартира, вот он, я. Я де докъой хьо кхиъна хьан да яц стаг, хьан варий да, шу къотӀаллин суьйца шайн де докъой леш тхо дуьненна, тхо дайша массо а хӀума дуьйцуш ченал, къонахалла, яхь, юьхь, массо а хӀума тхо тиш, тхо дуьненна, тхо нахала, тхо доцург тӀетуьйсуш, шайн де дакъа декъа дуьйлаш. Шайн де докъой йогӀу ю шу. КӀело, ямартхо, дӀаяьлла ю тхо нохчий ма. ХӀокхара, вай къонах веш ву, долу 20 шо дӀа ша тӀелаьцна кхаьбна нах ямартхо ю. Пидорас, я, дӀаяьлла уьш лер. И суна почему что къона, са къонах, са нохчий йоӀан сий тӀе баьлла, дӀа а хьаьжна лелош ву. Юсуп Темирханов герой уммы. Эй, свободен. Юсуп Темирханов нохчий къоман къонах ву, герой умма вац. Умман цо цхьа хӀума ца дина. Нохчий къоман зударий сий тӀе хӀоьттина, велла кӀант ву, Ӏад витта хьо кӀант, Ӏад витта. Шайн герой умма шайн шнир, Францехь елла йолу шайн шнир дӀахьой, и лелае хьаштахь. И ю шуна шу герой умма. И санна боьрша йоцу хӀума шу герой цӀа хила яц шуна, я хир яц шуна. Ямартхо, кӀело бен шу герой цӀа хуьлуш вац. И дӀавига, хьаштахь дӀахьо и, хьаваккха бан. Нохчийчу лаьтта хьоьллина суна ван веана. Ассаламу алейкум, вежарий. Цхьа хаттар ду сан, Халиф, хьо деш стаг вуй? Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Вассалату вассаламу ала набийина, амма баъд. Дера, дипломан сурт дӀадаийта аса? Ца оьшу дӀадаийта, вуьшта хаттар дара сан цундела. Ву де, просто диплом дац, деш ву, диплом дац. Мисала, орсиг диплом хоьча, диплом доцуш бусалба дин ма дийцара бохуш. Ас сала, суна муьлхачу аятехь, муьлхачу хьадисехь ду, хьагайта иштта диплом доцуш бусалба дин дийца мега, тӀаккха со цара вон ца хилийта, пока связи, ладно, за. Халиф, и асхьабаш болчу хенахь дипломам хуьлуш ца хилла? Настроение хуьлуш хилла-кх, тӀаьхьа ши класс болу, аьнкал йолуш, дӀасабирзина ши класс аьнкал гина, двух класс аьнкал йолуш. Хаттар дайтиш, хаттар. Дера до вай дистхуьлуш ду, вай маьрша ду, вай просто Ӏаш доцург, доцург ца дийцчарна, тӀаккха я динехь, я доцург, вай хӀуманна тӀехь ца дийцчарна луьйлу-кх вай. Хаттар, хьо чохь вацара, моццин сала, Дала гаргаш лукш. Вот, ара, ара, мацо. Дала, Межидов чу ваьллира. Чум не очу, хӀудийца, ФСБ, но, син цӀа вагу, ну, хочу я, мича. Оцун, ну, ша да, вахи, хӀума что дийца, твой нах ба, бар. Дича хаза, ца чо буэш, вот, хӀума ду, мича, да, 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 да. Вай ши, дай ши сита бяху, русо, да, да. И нах ба, бар, дича, ор, день передачи, вахи, ну. Курчкан шура ю, вариант, эри. Да, да, да. Цо цигахь элира, цхьа момент элира цигахь. И пайхамар са цхьана меттехь бан, именно, и зудчун бан, бан дац бах цо. Дагадо? Кхин цхьа хӀума ду, къинтӀера вала, Халиф, и пхьар мотт хӀунда буьйцу? Бусалба динехь бу-кх иза ваша, иштта бийца безаш хуьлу бусалба дин дуьйцуш. Но хӀинца, например, пайхамаро, не передавайте другими словами, хӀунда коренными зумами, хӀунда хьалаца, муха эр ду ахь, пхьар мотт ца буьйцуш? Школехь анатоми тӀехь буьйцу ма дара, пхьар мотт. Сабадайча пхьар мотт бакъ бац. И хӀун ду аша дуьйцург? Муьлха маттахь бу пхьар мотт? Нийса ду, цӀар мотт. ЦӀар мотт хӀумаш, буй хӀумаш, буй хӀумаш бийца цӀар мотт ма бийца. Соко ма ярийца езаш яц, чуьйраш, гайш ма ярийца езаш тӀаккха. Нохчийн мотт чуьйраш йийцча бу-кх, ма пхьар мотт хуьлу-кх цунах, аша ма бо. ХӀара хӀума дийца волавелларг вац, хьо бехвеш ву, хьо даим олуш ма ду, хьайна Аллах, шо герга, шо бакъда олуш, хьо хьайна долу, мелаш нохчий, сан гергара нах, сан доьзалш, хьо ма хазар ма е, лец тодаьлчи, хӀара мергара еттар ма е, нах хӀума ша, кхидӀа хӀара хӀума дийца гӀерташ ди вай, къоман, ша мергара еттар йолуш, ша эга. Это, и ша ду хьадийш, и ша ду, шун нах я. И цу яхь ду, хьан шеташ еттар йолуш, и болнашан. Вай теш ду цунах. Ветеран, вис цулла, ванш ву. Ду масаги, масари хӀусни. ХӀинца вай ма ӀатӀир дара, вай ца дуьту къад. Уьш седьмой векехь шайн ситуаци хьаьжжа, лела нах бу уьш. Цара хӀун лелийна хьовса, уьш шайн махкахь Ӏийна бу, нохчий шайн махкахь Ӏаш бу. А церан хӀума прямо ма-дарра перекладывать дан бахий иза вайна. Вайна цара хӀун лелийна хаьа, уьш шайн тӀемаш бина цара. ХӀокхарна тӀелеташ ца бина тӀемаш, хӀокхарна тӀелеташ болуш. ХӀорш бу тӀелетташ. Хетий шу, хӀорш бу тӀелетташ. Нехан бахаман, нехан маьршонан байа а бу уьш, зударий хьа а балош, и церан доьзалш, шайн лайш беш, и вайна мегаш дац, тахана вай лиъчий вайга цхьаммо леладойтур дац, я суьйлаш леладойтур дац, я гӀалхаш, я гӀазкхаш цхьаьнгге леладойтур дац вай. Иза а вайна догӀуш дац. Уьш вайна муха Ӏийна седьмой векехь, тахана лор хаьттича, лор мел Ӏилма гена ву, церан лоьраш а ца хилла. ГӀишлонаш хьаьжжа, я гӀишлонаш я хууш уьш ца хилла. Тахана, я машен хӀума, цаьргара хьаэца хӀума дац вайна. Вайна хӀара элар-бахар бохуш, тахана нохчийн къам ма, цхьа элар-бахар до, цхьа молло до, церан иштта дара, вуьшта дара бохуш, эцу хӀуманца даха йиш йолуш дац тахана нохчийн къам. Туьйранашца даха йиш йолуш дац нохчийн хьал, забар ма яц хӀара. Дера яц. Тахана ситуаци, хӀокху ситуацехь чекхдовла, лела хаа дезаш къам ма ду хӀара, хӀара 21 век ма ю. Хьо использовать ца вайта, къам юкъа ца кхоссийта, кӀел ца кхоссийта, нахе ледар ца хила, тахана деша а доьшуш, мел хӀума агӀор цхьа даха дезаш хьал ма ду вайн. Седьмой векера Ӏарбаш иштта Ӏийнера бохуш, царах тарлуш ву Ӏайла ма дац. Но и дуьйцуш валахь, и машена тӀера ван а ваьсса, эмкал тӀе хаа ваха веза. Кхин хӀума лело деза, эцу хенахь медицинанца веза. Вай муха тахана хьуна лиъча хьо эцу хӀумашца вахалур ма вац тахана. И хӀунда дуьйцу цара хӀумаш вайн, хӀара къоман хӀунда дохкера, Ӏад хӀунда ца Ӏа? Ас цундела цхьа молла вац, цо хьуна Ӏилма а делла, хьоьхь лор хир вац, хьоьхь я космонавт хир вац, я водитель хир вац. Вай эцу хенахь хьехамца водительш хир ду вайх, я эцу хьехамца я лор хир ву вайх, я эцу хенахь хьехамца политик хир ву вайх, хӀунда аьлча эцу хенахь лелош йолу политик юй цара, до тӀе а леташ, хьа а йохуш, тахана лелийча, хьуна дуьне дуьхьал а даьлла, хьоьца цхьаммо шена тӀехьа леладойтур ма дац. Хьо буьйсанна тӀе а летта, шен юьрта тӀе а, хьо цхьаммо суьйлий чу а лотуьйтур вац, суьйлаш тӀелетташ вайн хилларг гуш ду. Я осетинчаш, гуьржаш лотуьйтур вац. ДӀаяьлла и зама, хӀара хӀумаш вайна, цара лелийнарш, церан хӀумаш бохуш, вайна хӀорш коча дохка гӀерташ. Ца деза вайна, вай нохчийн къам, вай ду даха дезаш дерш. 1 миллиард, ах миллиард бусулба нахе хьежа дезаш дац. Бангладеше хьежа ца дезаш, Бангладеш 200 миллион. Йо, Египте хьежа дезаш дац, 100 миллион. Нигерехь 100 миллион бусулба. Пакистанехь 200, Индонезехь 200 миллион. Вай цаьрга хьежа дезаш дац. Нохчийн къам, цо ду шен судьба определять ян езаш. Вай национальный самосознание и хьалаайина цхьана къам хила дезаш ду. А вай национальный самосознание, наоборот, дӀайоккхуш ю. До асхьабас хӀара дира, пайхамар хӀара дира, пайхамарс, цо лела шен хабаршка шен нана юкъехь Ӏаьрбий, шен мегаш дерг дийна цо, зударий а балийна, хьийза а бина, тӀелеташ делла, вай, и вай леладойла ма яц, цо лелийнера аьлла. Ярташ тӀелетуьйтур ду вай цхьаммо? Вай реза дуй ярташ тӀелета? Реза дуй вай, 9 шо кхаьччи бераш дало? Реза дуй вай до шен кӀантана, цо йитай хьаяло, дац вай. А кхой до цхьа хӀумаш юкъа Ӏуьтту вай, реза доцу, гуш ма ду вайна вай, реза ма дац, со-м вац реза. Суна ца лаьа, со реза волуш вац, сайн къоман юкъехь хӀумаш дараш ца лаьа. Цхьанне а луур дац шен жима йоӀ яц, до цхьа дехьа чу яьккхина, цхьа стаг, воккха стаг хьийзо луур дац шен жима йоӀ яц. Цхьаволчо реза хир варий, хӀара хир варий. Вай, жима йоӀ хьуна луур ду, хьо стаг ма вац хьуна мегаш далах. Ва хьанна луур ду и? Цунах зуда хуьлу хал ма яц цуьнан. Цунна хӀун ду ца хаьа шена тӀехь лелош дерг. Цхьа стаг реза хир волу, дуьненна цхьа стаг къобалдийр долу ма дац. Вайга къобалде бах нохчийн къоме. Вай емаш къобалдой, вай къам дӀадер ду. Къобалдан йиш яц вай. Емаш дуй вай къобалдан, хӀара къам дӀадер ду вай, вуьшта дӀадолуш, вайна юкъа тесна питана гой шуна, эс дино тесна ду хӀара питана. Кхин вовшийн вай къийса хӀума ма дац, эс дино дина ду хӀара. И бусулба пачхьалкх хьовсийша, эс дукха пачхьалкхаш ю-кх. Вовшийн эс и дино бекъа а бен тӀемаш беш дац. Эс динехь йолу пачхьалкхаш ю-кх тӀемаш беш, хӀинца а дӀа ца доьрзуш дуй. Десятки можно перечислить. И дино тесна питана эцу хенахь дуьйна дан хьадохуш бац иза. И цунна и гагина цунна уллехь и пайхамар ву бохуш лелла болу нах, и вовза а вуьйш, уллехь лелла болу нах, и дӀаваьлча вовшийн тӀемаш бина-кх цара. Хотя дин даьржина а хилла. Ӏелас бина, важа, мила вара, МуӀавияс бина, цуьнан зудчо бина, йоӀ бина, йоӀ кӀант бина, бац. ИрчӀехь ма ду цара, уьш хӀун къуьйсуш хилла? Ӏедал къуьйсуш хилла, дин къуьйсуш ма ца хилча. Власть. Хьаэца, суна ца хаьа, хӀун пример. ХӀун ду хьаэца цигахь? Вайниг дита а дитина, нехан хьаэца хӀун го вайн, седьмой векехь шуна хӀун го? Я уьш санна цхьаьна тӀелета дохку вай, тӀелеттера вай Дагестане. И хьехамаш хезна ма бу вайн, вай, цо дина, аккха урс хьекха деза, цо иштта бахам хьабаккхар, схьабаккхар бохуш дац, гина-кх вайн цунах. Вай леладойла яц и. И лелийча аккха вай хӀун до? МостагӀа ца го, нохчийца кхин, хӀинца цхьаберш хуьлу-кх, нохчийчунна урс хьакхаерча бохуш. Эца хьалдаьккхина вай. Хьажал, нохчий уже арш хьоькхур долуш, бойур болуш. Дино деш ду хӀара къам доькъуш дуй. ХӀинца, допустим, хьалоцу-кх вай. Сирия бахна-кх, Сирияхь шайн нах местный Ӏаш бара-кх. Нохчий дӀабоьлху, суьйлий дӀабоьлху. Ну, узбеки мел ю метте дӀабоьлху цигара нах. И представьте, иза Нохчийчохь шайн, и къам шайн юкъа цхьа йистехь гӀерташ бу уьш. Декъаделла-кх и къам, вай декъа муха ду тахана? ХӀинца вайна хир долуш ма ду вай. Вай. ХӀун бара? Ца хезира хьуна? Дуьйцучунна тӀе ца лаьара суна, хӀинца со чекхволу со, хӀинца как раз и дӀадерзо, эцунна тӀе вогӀуш вара со. ХӀинца, представьте, Нохчийчохь Сирияхь хилларг хуьлу. Ӏедал къуьйсуш, цхьа къуьйсуш бу-кх цигахь. Цигахь хӀинца Нохчийчохь муха хир дина Ӏедал къуьйсуш? Вайна узбекаш боху, таджикаш боху, арабаш боху, схьабоху Нохчийчохь. Нохчий бай а буьйлу-кх уьш. Аккха ярташ йохайо цара, аккха те хӀуманна тӀе а гӀоьрта, хӀунда аьлча цара доза лелийнарш. Нохчийн къам хьийзо буьйлу-кх, мел ю меттера хьа а баьхкина. Вайна и оьший? Ца оьшу. Но и хир ду-кх вай иштта дӀадолхахь. Вай хӀун аьлла, сабар даьлла, тхуна цхьа а ма волу, оха тхайн нохчийн юкъехь, оха йоккхур ю йист. Иштта къам хила дезаш ду вай. Но Сирияхь хилларг ца хилийта ду вайн, мел йолу зброд чу а еана, нохчий байа а бойуш, хьийза а беш, йоха а еш а, ялсамане яккха гӀерташ бу Делан закон, хӀан-хӀа, аша шу де, шайн цӀахь хӀоттаде Делан закон, нохчийчу ма хӀотта, нохчийн юкъехь йист йоккхур. Иштта бекъале тера вай доькъу декъа. Ну, иштта дӀадодахь, вайна а бохур бу, и таджикаш, узбекаш, мел берш чу баьхка, вай дай а дойуш, хьийза а де, зудуш тӀе а гӀерташ. Цига муха гӀиртина зудуш тӀе? Хетий шу? ХӀара хӀокху хьал тӀаккха нохчичо шен магор долу хӀума дац шуна. ХӀара вайн, хӀара специально хӀара дехьаш. Урс хьокхур ду хӀара, вайн нохчо урс хьоькхуш дел бу хӀинццалц бац иза. Но иза бусулба динехь волчо боху, и мегаш ду цигахь. Цундела ас бац, Судан олу ас, бекъа а бекъа, тӀемаш беш бу. Цхьана агӀор цхьа генерал Мухьаммад цӀе йолуш ю, вукху агӀор генерал Мухьаммад ду. Ший дин да. Ну, и къам хьийзош. Иза хир ду вайна, хьан татталур бу-кх и нах, и дин дуй, джихад деш беш ду. ХӀара нохчийн къам, шайн ден мерх догӀуьйтур ду-кх церан полностью. Къа ца хеташ дуй вайх? Вай и хилийта гӀерташ дац. Хир ду шуна хӀара иштта вай дӀадоьлхий? Ца оьшу вайн цхьа Сирия я ца еза Нохчийчуьра. Вай чохь цхьа бахка джихадаш я ца оьшу, ма ца оьшу. Нохчаш вовшийн арш хьеха ца деза. Шайн юкъаметтиг дӀанисъян хаа деза нохчашна. Вели со. Окху чу пхьуьйра ламазан молла кхойкхуш хезарий шуна цхьаьна? Ветеран, Дела реза хуьлда, хаза вистхилар. Делах тешаш ду, но суна сайн къам ма цхьа наха использовать дан ца лаьа, со Делах тешаш ву. Но и до цхьа Делан цӀарах ду бохуш дац, и хабарш дуьйцуш дац. Цхьа наха дац. И уьш ца деза. Дала иштта хуьлийла дац, и кӀурш Дала бохийла дац. Бохийла дац Дала, и боьхалла бохийла дац. Цара и Дала бах бохуш, шайн боьхаллаш чекхъяьхна цара. Гуш ма ду вай. Со велли шу. Кхин юкъа ца гӀерта шен дистхилча. Тахана халифа воккху чу маьркӀаж ламазан молла кхайкхийтина. Бакъалла ламаз дан вахара со. Пхьуьйра ламазан цундела хезча вара со, хан хилийта шу. Суна постоянно кхойкхуш сан хеталуш, тишина йолчун ду кхайкхийтина дац. Постоянно ларъян упсайда. Деза ма ду, молла кхойкхуш ларъян хазар. Иблис дуй. Цунна долу кхай движение яц, цо дӀатаьӀча. Лерги, цхьа хаза положение йоху, со и ца яйта, постоянно ца лахьо, со лерам воху. Цхьа иблис ца лери да дац. Динан довза довш, деза деш, лело деш. ХӀунда лело хаа деза, хала лело деза. Пайхамар сан со полностью лело деза. Например, машина вуй чу эрен сацаца автобана хьайх нах ца белош. Нету, ламаз вет болш. Ахь верзан вен. Иза цу движение а ламаш и буйх ма хуьлу шо. Хьай, короче, Ӏуьйран эцча. Пхьуьйра ламаз тӀехь дан мегаш дуй. Наб кхетта, гӀех наб кхетта, хьала ваьхна ламаш дина. Пайхамар суннат дуй. Я машина вуй чун. Мичча а вара, ирзан, эла руль квартат волуш, ламаз дӀадеза иш волуш, во, цхьа пуза сиеча, эран хьанне ца уьш. Пайхамарс деш хилла. Амкал муьлхача а вара, ирзан, эла ши ламаз деш, дӀавуьйцуш хилла. Ва, ва, сай мас ца вули. Скастеция, тӀо кхеташ, со не часть, которая вам нравится, а не которая не нравится, кстати. А всё, что принёс пророк, нужно любить. И доволен, лапса. Ас ца дийца, хӀара бусалба дин дийца вац. ХӀокху чохь вехаш стаг карош, хӀара бусалба, Ӏадийла баш, хӀокху чохь хьан гӀовшах дуьйцуш вара, хӀара дуьйцуш дерш буй, хӀокху чохь бохуш иштта. Шайна хетарг ца бусалба дин нийса, это уьш. ХӀун олу цара, везан Дела? АллахӀе мостагӀий, Делах бойла, цхьа хӀун аьлла, атеисташ, язычникаш, кафирш, тӀаьхьара заманахь бойр бу аьлларш. ХӀун аьлла, жуьгти бу бохуш, тохча мотт буьйцу бу. Вай собар де, хьадуьйли, дӀа чохь, ала сен ца волуш. Уьш дади цхьа а молла вац вохуш. Цхьа а дин дойзаг вац, цхьа а хаттар ца дой, до чу вохчу, массанхьа заблокировать вина. Просто хаттар дина аьлла, тара аят дӀадоьшур дарий шу чохь, бусалба нах ма бара хаза вовшахкхетта Ӏаш аьлла. Просто юкъа уже сразу аз дегош, чохь цхьаъ хуьлу-кх церан, хӀума лардеш, хаттар дуй, со, представь, шайн уже законный, шайн партия шу охьаховшийна. А хаттар делча хаьа царна уже. Цу хаттарна жоп лахьара, шайга юкъа дуьйцуш дерг дӀадолуш ма дуй. ХӀинца, суна за иштта вага а волуш, иштта кхера а кхоьруш, иштта цхьа дӀаяьлла хӀума а хилла лело дезаш долу дин дац, аса-м ца бо цунна пусар хам. Вообще пусар хам яц цунна, цхьанхьа дӀалечкъо дезаш, цхьанхьа аьшпаш юьттуш, вукхунахь воьлуш, вукхунахь къежаш, вукхунахь вен везаш, И лицемерие, и боьрша, и боьрша доцу хӀума аса лело дац. Делан веза лело дац. Юн лелош волчу верг вуй, и вен вези, и охьатаӀо вези ца боху. ХӀара ша долу хӀума довза а дойш, хӀара лелош цхьа нохчо вац боху ас. И хӀинца хӀара зудчун цунна меттах долу ду и хахе. ХӀета дӀадуьйцуш ду и хиъна, и нахана дӀадовзуш ду, и новкъа ду кхара, новкъа чу а лелаш буй, цӀена. Всё равно юкъа ца гӀоьрта, цхьаболчара чу бохуш хеза суна. Дуьйцуш хеза суна, мегаш дуй, пленничаш мегаш буй, хӀара дуй бохуш. Шуна мега хир дуй иза? ТӀаккха ахьа-м цкъа дийр хир дуй, наха къаьмнаша пачхьалкхаш хьоьга леладойтур дуй те, хьо могуьйтур дуй те? ТӀаккха цунна хӀун хир ду тӀаьхье а, муха хир ойла йой вай? Ахьа и цхьанах дийр ду? Ю и цунна хӀун хир ду? Цхьа нахана ойла а йой, последствияшна ойла еш верг вуй, и ву и нийса. Хьекъал долуш верг. Дона шена цхьа лиънера аьлла, цхьанах тӀе а летта, цхьа те хӀуманна тӀе а летта, ша сунташ кхочушдеш ву, цо лелийнарг деш ву ша аьлла. Иза и шен хӀумаш кхочушдийр ду цо, шена луъу, шен там берг бен цо дийр ма даций. Цо царна гӀо дан воьдуш ма ваций. Церан бахам хьабаккха, шен цхьа хӀумаш кхочушдан. Но цхьаммо тахана къаьмнаш и хьалхалера хан дӀаяьлла. Ца лелайойту харцо, я цхьаммо къомо лелайойтур яц, цхьаммо пачхьалкхо, дуьнене лелайойтур яц. Вайн го, Ӏад ца Ӏачарна хӀун до? Но Ӏад ца Ӏаш тахана масийтта пачхьалкх ю, хӀара Россия ю коча гӀерташ, цхьана коча гӀерташ, кхечанхьа гӀерташ дац, цкъа нохчий коча бахара, нохчий боьлча гуьржий коча бахара, кхин тӀе а эцу гуьржий коча бахара, нохчий тӀехь эцу чу кхуьйсуш, эцу юкъа меттигаш нохчий, гуьржий йохо дац. Шайн гӀазкхий ца бийцора нохчий бар буьйцуш, уггар халчу меттехь нохчий бар дуьххьара удар принять динарш уггар халчехь бохуш дац. Украинехь шайн гӀазкхий ца буьйцу, нохчий буьйцу, моьттур дуй, нохчий, украинций тӀом. Вай иштта хьанца вай юкъа меттиг дӀа ца нисъялийта дуй тӀаьхье? Дац. Вай меттиг ца нисъялийта дац. А вайн сом делчарна. ТӀаккха цунна пленница а мега, цунна там хилчарна. Хьоьга пленницаш цхьаммо шайца леладойтур ма дац. Хьалха цара шайн ницкъ хилийтар лелийна. Вайн догӀий, гӀиллакхца, гӀуллакхца. ТӀаккха вайн лулахошца-м гергарлонаш нисдан дезаш дай догӀу, гӀазкхий санна тӀелеташ, схьалеташ, шайн цхьа слабаниг лаха а лохий. Ӏаьрбаша муха лелийна, слабый, иштта лелийна. ГӀазкхаша, ну, вай иштта леладойла ма яц, вай лулахош гергарло, вай мел верг мостагӀа вуьйцу, массаьрца тӀом бан болабелча хала хуьлу. Хьан хӀума тӀом бан? Ветеран. Гергарлонаш йилди? Бехк бела юкъера ваккхана. Вай нохчаша хӀун дан деза вайн? Ваххабизмера дӀадаьккхина девллачул тӀаьхьа, короче, на восток вектор лаьцна. Цу агӀор нохчалла даржо дӀа деза вай тӀемашца тоже. Дика дерг даржо деза вай, цара дика дерг даржийна. ТӀаккха вай дика дерг дӀадаржо деза, получается, дӀахайта деза, нохчалла олуш вер яц. Иза дӀайовзийта деза тӀаккха царна, получается. ТӀемца желательно, тӀемца. Вай яржар муха хир ду, вай яржо ца оьшуш, вай ваьш лелош гой хӀинца, иштта цхьа пачхьалкх го ехаш. ТӀаккха цхьа наха, цхьа муха ду пачхьалкхо, цхьа перенимать опыт эр ду кхо, заимствовать, перенимать как-то. Болх а боьлхий, церан муха баха хойшина те, хӀун ду, шайн цхьа болх а боьлхий, церан дика хӀун ду те, хьан оьцу-кх корта болу нах. Ца гӀерта седьмой веке, ца гӀерта, цхьа суна ца хаьа седьмой. И цига дика хӀума делахьара, вайл хьалха. ГӀорта ницкъаш болуш, ницкъаш пачхьалкхаш йолуш хӀумаш, нах ма бу цхьа эца хӀума. Но цхьаммо хӀунда ца оьцу те? Вай хӀунда гӀерта циге? ГӀерташ дерш вай дац, вай дӀахьежош ду циге, вай дӀаийзош дац. Ас бах, судьбу чеченского народа определяем не мы, за нас. И маьждигаш вай деш дац и, вайна деш ма ду олу ас. Вай деш дац иш, вай дан ахча дац, ницкъ бац вай. Вайга хаьттича вай дукха хӀумаш дийр дара вай. Эцу ахчанах дуй, вайга хоьттуш дац. Иш хӀунда деш ду те аьккхаш? Вайга а ца хоьттуш. Вай лейша, хӀара нохчалла дӀаяккха дуй, хьоьгара нохчалла дӀайолий, хьо кошманца маллара чеченцев скоро не будет. Чеченцы будут, но это будут не те чеченцы. И цунна луъург ма дай, вай хьалхалера нохчий хили вай, дӀа ма яккхийти вайга хӀара нохчалла. Седьмой векехь дан хӀума дац. Хьо гӀиртчи, и седьмой век яц уже, сегодня 21-й, хьо мила гӀиртчи, хьо циге кхочур вац. Цо лелийна хӀумаш хьоьга, тӀе а леташ, схьа а леташ, ярташ хьа а йохуш, цигара нах хьийза а бойтуш, уьш бохка а бухкуш, леладойту, яц, рабство дӀаяьлла ца лелайойту, лайш ца бохкуьйту, пленницаш ца хьийзабойту хӀокхора, ша дийр дара цо динехь, цо динарг микаш ду, хӀа-хӀа, хьоьга леладойтур дац и цхьаммо хьуна лиъчи ца лиъчи, хьайн гӀо, вай да хьажахь. Ахь дийр ма дац и. Но дийр ду, хьайн хӀума чекхдалахь, хӀунда аьлча хьо ямартло йийр йолуш стаг волу дела. Ахь хьайн кийрах уже магийна, ахь чекхдалахь дийр ду, а вуьшта-м дийр дац. Хьо тешнабехк бийр болуш, ямартло, хьайн цхьа ледарниг нислахь, къа ца хеташ, хӀу дийр долуш ву, ахь гойту хьо. ХӀунда аьлча ахь уже бах и. Но хьо и дан таггам вац, хӀунда аьлча хьоьца цхьаммо дойтур дац, я суьйлаш дойтур дац, тӀе а, кхечо дойтур дац. Ну, хьан чекхдала ахь-м дийр-м дара иза. Просто хьо ледар стаг вуй гойту-кх и стаг. Ахь бусулба ву олий ахь бах, вот, ахь и хьайн дин хьо гойту-кх ахь шу цхьаъ дуй. Цигахь мегаш ду и ахь до, а со нохчи ву, суна ца мега, суна и ца лаьа, хӀунда аьлча цхьанхьа тӀе а леташ вай лелийла дац вай тахана, даха дезаш ма ду. ТӀаккха до Дагестанехь берш шаьш бусулба бу аьлла, уьш тӀелатта ма бу вайна, тӀаккха церан ма хир бу вайна тӀелатта, вай царна тӀелатта гӀерташ бу. Вай иштта лелийла дац вай, вай даха дезаш ду. До тӀехуьур болу вай къоман берийн ойла ян еза, царна сингаттам ца баийта ойла ян, царна тӀе хӀума ма дахьара аьлла дуй, царна сагатдеш дуй, вай цхьа хӀума дахь, царна кхочур дуй хууш дац. Хац, со цецволу хӀара нахехь. Хьайн ламаз деш, хьайн марха кхобуш Ӏад эхьа. Но и дин политика юкъа ма Ӏиттахьа, эца Ӏедале кхачо. Цунах вайн пайда бер бац. Цхьаммо ца боху хьо ламаз хӀунда деш, хьайн ламаз деш Ӏад эхьа, хьоьга кхин хӀума ца боху. Но эца дино и кхин сов дӀагӀерти, Ӏедале гӀерташ, схьагӀерташ, цо эца къам хӀаллакдо цо. Уьш болчехь Ӏедале гӀерташ дуй цига, и диктатура хӀотто вара, цаьрга къаьмнаш хьийзадо, Сирехь дерг, кхечахь дерг бац иза. И мел йолу и цига дӀататтавеллера-кх цара, и къам хӀаллакдира-кх, тӀе етташ, схьа етташ къуьйсуш. Иза чу бохур бу-кх вайн вайца. Джихад аьлла, и джихад дан боху, и мел узбек, таджик, Ӏарбочу вина, цара хӀаллакдийр ду-кх, вай къа ца хеташ ду. И зудабераш хьийзор ду, хьан ярташ йохор ю, цхьанне луур ду шен тӀе цхьа, окху джихад деш ду шаьш, цхьа Ӏайракх-байракх туьйху, Ӏарбой баьхкина, узбекаш хьалаттехь. Хьо ва Давид. Цундела нохчаша шайн хӀума шаьш дицдан деза ца оьшу вай, цхьа хӀума Ӏаьрбаша шайниг дицдера вай. Вай за полтора, я не в ответе за Бангладеш, за Пакистан суна тӀехь дац. Со нохчи вуй, суна, сайн къоман, вот, я перед своим народом, и суна хаьа. Ну, хӀорш цхьанне хьалха шаьш хьан декхар бу, бац ца хууш, нах буш. Цхьанне хьалха жоп ца луш дац, иза болтать деш дуй. И даккхий къамелаш деш. Вайна гина хӀара нах, суна гина хӀорш. Просто дуьйцуш ма дац иза. Мел гина, гина-кх суна. И лицемерие гина, эхь ца хета, цаьрга мел хьекъал ду гина суна, соьмах муха бохкало гина суна. Вообще политика цхьамма йойуш боций гина суна. Цхьа хьекъал долуш. Дала юкъахь, наоборот, хьо хьекъал долуш верг нислуш дац. Еша ца хууш волу стаг, АллахӀа хӀун боху хаьий бохуш, цхьа ларт доцу хӀумаш ду. Еша цкъа книга еш воцуш волу стаг вац, АллахӀа хӀун боху хаьий. Моьттар ду, цуьнца къамел дина хьан веана. Ца ешара хӀара хӀумаш нохчий. Шен ламаз долчу ламаз дера кхин хӀума де, хьайн дикал хьайца дӀалелае. Хьайн дикал дӀалелае, хьоьга хӀума хьоьгара хьаяккха гӀерташ стаг ма вац. Хьайн дӀалелае, хьайн дикал, хьайн гӀиллакх дӀалеладе. Но нохчийн гӀиллакхаш дӀадаха ма гӀерта до, цунна соответствовать деш даций, хӀара даций, Ӏадаташ дуьхьал дуй хӀара, ма гӀерта, ма гӀерта, гӀиллакхаш тӀе ма гӀерта. Хьайн ламаз деш Ӏад де. Къоман хӀумаш дӀадаха ма гӀерта, къоман хӀуманна тӀе ма гӀерта, это святое. Церан къоман гӀиллакх, гӀуллакх церан уьш дӀадолий, и къам дӀадолу. Хьуна хьайца хьо цхьа Ӏовдал волу дела, хьо невежественный волу дела, ахь цхьа дика хӀума до моьттуш хьо къоман зе деш ву. Хьо мостагӀа, просто хьо Ӏовдал ву. Хьуна ца хаьа и. Хьо жима корта а болуш, хьо лелла а, деш а, цхьа политика йойуш, хӀумаш дойуш валахьара. Но хьо кего волийча, или хьо я Ӏовдал ву, я хьо цхьа Ӏедална болх беш стаг ву хьо. Хьо самостоятельный стаг вац, Ӏедална болх беш. Но Ӏовдал валахь хьо самостоятельный, но цхьамма использовать веш ву хьо. Ты разберись сначала в себе, кто ты такой. А кхидӀа уже нахана тӀе гӀертар хьо мила ву хьажа анца иштта. Истхилаш. Ингалс паччахь вуьйцуш хезий шуна, чу вогӀург ву яхаш, ойла йинера ас, хӀуманна кху чу баккхийчарна хеза хила деза иза, ишо хьалха дуьйцуш дара иза. Ойла йинера ас, маца вогӀуш ву теша иза, ва ма лу теша ингалс паччахь. ТӀаккха и чу кхаьчна долу и ваххабизм яц, иза ингалс паччахьигара ма ю иза. Иза-м дац теша, иза-м вац теша ингалс паччахь хьакхуза хьакхаьчнарг, я нах хьийзош верг аьлла, ойла йинера ас. Цкъа маца вийна, обязательно цхьа саг хила ван везаш ма вац иза, может, это идеология была. Цара оцу ингалс паччахьо гӀо деш хьаеттар. Ингалс паччахь ваххабисташ дохуш дацара хьуна боху, эццахь харц ву. А, да? Англис цхьа жима поддержка еш вариант ца хилла цига, цара поддержка ца йинехьара, власть хьайоккхийла ма дацара, тӀаккха цигара дуьйна хьакхаьчна дац иза. А то доцца аьлча, ну, деха дийца дезар ду, ну, оха беш, сайн вообще связано. Он, видимо, их спрашивает, готовы Англ паччахь. Переселиться в Афганистан. ХӀинца дола ца делла даже. Понял, так, хьавал сабар де. Надо будет поменять канал Аслан. Цхьа аьлла кху Англи кара гӀур дуй, хӀара дуй бохуш, и цхьаболчарна цхьа кара а дан цара вай кхобур долуш, цхьаммо кхобуш ма вац цхьа. Англичанаш шайн болх беш ма бу. ХӀара немцой тӀе таьӀа болх беш ма бу. Хьо кхобур ма вац. Хьо цхьамма кхаба веш ма ву, цхьа болх беш волу стаг вац, цунна налогаш тӀера кхаба веш. Вай до олар схьалайла, элира, вай до лам чохь мел йо муьй. Хьо Ӏовдал вала, хьо хьайн махкан да а вац, хьо хьоьга хьекъал дац, цу ма дац, цара хьан махкара юм дӀахьур ю-кх. Хьуна цхьа жима хӀума-м лур ю цара, хьо эцу хӀуманна реза валах бац иза. ХӀума а ца деш, хьо кхобур-м еш. Хьуна цхьа хӀума кхуссур-м ю цара. Ну, хьан хӀума дӀа-м хьур ю, хьуна дац. Хьо иштта кхетам болуш волу дела, хьо Ӏама а ца деш, деша а ца доьшуш, бере а ца доьшуьйтуш. Хьан бераш хьуьжарехь доьшуш долуш Ӏийча, конечно, Дала лур ю. Хьуна хьан елларг цара подачка елларг хьуна Дала елла бохуш ду. И мага а деш, Ӏийр ву цхьа 10% хьан елча Дала лур ю, хӀунда аьлча хьо ма деш вац, хьуна, конечно, 10% мигара. Хьуна и ца йогӀу, хӀунда аьлча хьо ма деш вац. До лам чуьра цара шаьш къа а хьоьгуш, хьо ваца а веш, муха дара вай китайчу помидораш йиш болу нохчий 500 рублей дийнах луш баца а беш. Иза дезаш дац вай. Англичанаш, китайчу дича хӀун разница ю? Хьуна 500 рублей хьо ваца а веш дуй хьан махкахь. Цхьа а ца лелича вай развиваться а деш, вай ваьш, вай махка вайш ма ду. Эшахь цара технологияш, шу ма, я понимаю, специалист, учёныш. Вайна выгодно а долуш, взаимовыгодный договор. Дац кабальный цара. Царна вай даца а дечу, вай хӀума дӀакхоьхьуш. ХӀа, дӀахьур ю меллиг, ламаш ахка а ахкана, доха а дина. Перекопать дина меллиг. А до тӀаьхьенна хӀун дуьтур ду вай? Цо цара луш ерг хьа а оьцуш, цхьа Ӏилма а ца Ӏамош, хӀума а ца Ӏамош, Ӏийр ву со. Ахьа бераш хӀун дита волу? И вайн и хӀумаш дуй до, кхобар дуй, вахта деши хӀарий бо, и цхьа хабарш дац. Цхьа дешову хабарш дуй, царна ловиться деш. И дийцини хӀара аьлли. Маца хир долуш ду аьлла иза. И аьлли цхьаммо, маца хир ду. И туьйранашкахь ваха ца веза бас, ца оьшу туьйранашкахь ваха. До седьмом векера туьйранашкахь дехаш Ӏаш ду. До хьавар, бутт бийкъар, малх сацийра бохуш дац. Малх сецош бац, бутт боькъуш бац, цхьа хӀума а дац. Хабарш ду уьш. Ца езаш туьйранашкахь ваха. Учёныш доказать дина, яха, бутт бац, юкъе волу сиз бел. Вариант ю яха цигахь НАСА, короче, НАСА дӀайогӀун хьаьжча, сиз карбина царна цу бутт юкъе волу. Ветеран, майра къамел деш ву мо? Подтверждение ца йина царна автор, они опровергли это слухи. Не, Халиф в курсе ву со иза, майра ца майрам ца хаьа суна. Со, цхьа майра ца майра и баха хӀуттур вац цай даг. Я вижу, всё равно мел дала хӀума го-кх суна. Новкъа ду суна, майри ца майри и ма хаьа суна. Кхин майра таг вац суна де, нехан коча гӀерта, схьагӀерта. Я маьрша а вац, сайн махкахь а вац со. Ну, сайн дог лазийтар варуш, ну, вай къам эгӀо ца лаьа, со эгӀо ца лаьа суна. Аса бутт бекъабелла дино ма боху. Цигахь хӀокху малара и до, бутта, ицу вай эр ду-кх шуна, где-то диаметр 3,5 тысяч километр моьтту шуна бутт. 3,5 тысяч километр. Ахкхи цо хьан хадир, тӀехь цхьа полоса ю баха, латта тӀехь ю дуккху разломаш. Латта тӀехь гини шуна разломаш ю-кх дуккху. Ой, разлом хиларх латта декъ богу ма даций. Аккха малх сацийна а ма хуьлу. Ну, и цхьана эпизодашкахь малх боькъуш, сецош цхьа ю, и хӀунда, ой, кхин дан хӀума дац те, и хӀумаш ца лелийча? Цхьа нах чудесаш дуй, и цхьа нах эгӀо гӀерташ, фокус еш, цхьа еш. Ва тахана-м ца гу вайн цхьа ма, лучше малх боькъучул а, бутт боькъучул, сецочул хьийзош долу нохчийн къам кӀелхьардаьккхина делара. Я кхиниш Хлеб и зрелище, ветеран. Кхетий, зрелище йочул хӀара къаман къахетам бина белара вайна. Вайн чудесаш ма яц оьшуш до, седьмом векехь чудесаш яра бохуш, цунах теша. Кхетий? Ну, вай са къаман къахетам бина белара. Адамаш, Иш ма деза цхьанхьа. Вистхила, вистхила. Исмаил, религия — это опиум для народа. Это религия чӀогӀа халкъ управлять далуш ду. А тем более, когда власть и религия цхьаьна болх беш йолу, когда религия обслуживает власть, и вообще чӀогӀа хуьлу. Кхетий? Когда религия обслуживает власть. Религия опиум для народа, Карл Маркс аьлла, но цу хенахь опиум дика лоруш яра. Это как было снадобье, не в нашем понимании, хӀара вохум. Так, в целом, цо деш дерг цхьа майра къамел ду элира, хӀун дина иштта опасный къамел ду элира, опасный хӀунда ду, Тамерлан, хатта мега. Ну, ма боху хӀара, шаьлла хӀара бутт бекъабелли, важий, кхин цхьацца хӀумаш цо дуьйцуш дерг. Цундела бара сан. Дин чу, оцу халифо хьадуьйцург ду хьуна, дин чу дуьйцуш долу. Эца бутт бац, бутт бу йоӀчул, хьагал леш, бага мотт оьцуш долу бераш, гӀу хӀунда ца яьккхина цо бутт бу йоӀчул, спектакль ловзучул. Бу йоккхуш ницкъ бацара, цунна бацара. Къахетам олу кхо, и къахетаме ву олу, тӀаккха иза цигахь вопрос ву, къахетаме по отношению к кому? ХӀокхара тӀе а летта, бахам хьабоккхуш, уьш хьалаоьцуш, хьийза беш. Но важа ву пострадавшая сторона, царна къахетам хилла, уьш ма бу цо кхоьллина. Цул уьш хьийза бойтучул. Хьо дика хилча, уьш хьийза а ца бойту. Царна къахетам бе, цхьа кхин агӀо каро ма еза, хӀара мел долу кхоьллинчун бан иза. ХӀара тӀемашца ца леладу, хӀума а ца дуьйш. Любой тагана, цхьа цӀена тагана, гӀоле варианташ лоху цо. Массарна цхьа реза хир долу варианташ. ХӀара а ца хьийзош, важа а ца хьийзош. Дин даржа дахь кхин цхьа а вариант яц те, тахана хӀара дуьнен тӀехь хӀаллак ца беш нах, эцу хене хӀаллак ца беш. Эцу юкъехь кегий бераш, зудбераш, баккхий нах хьийзийна бойуш бай, байиний миллионашкахь баш, церан хӀун бехк бу? Цхьа и дин даржочеран иша просто даржо ара, и къоман пачхьалкхаш бахам хьа а боккхуш, церан нах хьа а балош, иштта дин дай, уьш цхьа церан бахам тӀе а ца гӀерташ, дин даржур ма дац, цундела ахь арабаьккхина болу, хьайн некъа баьккхина болу, хьо кхам хӀума сом дӀадеъца, походана дукха ахча дезий, тӀеман дукха ахча дезий, Россия мел дукха ахча долуш, Украина, бац, тӀом бан аьтта даций. Цигахь меца тӀом бан оккупаци дан дезаш дай, мелла. А хӀокхарна вообще доход, ас бакъий первый цара шаьш юьйцуш ши-кхо поход дина йолу, эцу походашкахь цара хьабалийна болу нах буй тӀелетташ. Хьадалийна даьхнеш ду эцу гӀамаршкахь, царна цӀа, эцу Ӏарбаш гина а доцучул дукха даьхни хьатеттина цара. Животныш юй, байинчу бен. Аккха и рабаш хьаба, вай, конечно, аккха виса ца ваханиг тӀехь мел да, аьлла, цӀа мацал Ӏаш хила волу ба иза. ЦӀа зуда яло аьтто бо, зуда йоцуш волу стаг ши-кхоъ, цхьаъ, шиъ зуда ялош хьавогӀуш. Юха теттан даьхни далош хьавогӀуш дуй, вукхунна 20% дӀаелчий, вукхунна дӀаелчий кхочуш. Эца аравехь движение хилий йоккха и удачный ши-кхо поход чекхъяьлча. Уьш эца гӀамаршка Ӏалур ма дац царна. Хьан бежана дӀаер ма ю, юур ма ю цо, и кхобур ма яц. Цо хӀунда кхобуш ю? Цо хӀинца юха тӀе а летта, кхин шиъ аьлла вара уьш, бара ца бежана кхобуш, цӀа и къахьегна а воцуш волу. Цо хӀунда кхобуш ю бежана? Уду госмал, зачем нам работать, фабрики, завод? Вай цул тӀелетар ду. Тем более Березовский жима сом ком елла. Эца нахана къахьега луур ма дац, цо и кхобур дац бежана. Цо и де а дийна, да а де, ю, жоьлги иштта ю, а вайна и хаза дуьйцу и туьйранаш. Хьан и дукха мел дуьйцу со цецваларх, ву хӀара туьйранашехь со муха тешар ву, сан кхетамца. Я не могу себе позволить и туьйранехь теша. До того Ӏоррехь дуьйцу и туьйранаш. Или хьо Ӏовдал ву, или хьуна со Ӏовдал хета. Но хьуна хетарх туьйранехь теша Ӏовдал ма вац со. Хьекъал долуш вац. И туьйранаш ву те. Хьайна теша лаьа, и теша. Хочешь обманываться, обманывайся. Но суна сайн къоман тӀехь лелош новкъа ду кхин. ХӀунда аьлча суна сайн къам деза. Халиф, хезна. И луна бац бекъабелла болу. Иза доказать дина яхаш ещё цу вайна статус шун мер, и статус хӀанза и тахана ю и статус иттеш нах бекъабелла яхаш. Статус шун Официально бусалба нах коьртана дика бац. Оха цхьа а заявлениеш ца дина. И бакъ дац. И нах могуш бац аьлла цара. Лоьраш закон ю. 29 хьайкъа мичахь ду аьлла. НАСАс уже яздина оха заколебать дина. И путч, хьо бусалба нех путч ца бича бусалба дин дӀа ца доьду. Постоянно путч хӀотта еза шу, дӀакхаьчча. И доказать дина учёный сайн ма хуьлу, леххийра ас, цхьаннахь кара ца вира суна и доказать дина учёный. Хьажа, хьан дин доказать дан кефир еш ву почему-то, но вуьш кефир вер еш ву, и муха хуьлу? Да, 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 иштта-м ду. И хьажа, кефир веза тхуна хьан дин бакъдан. Кефир ца хилча, тахана дӀадоьдуш дац хьан. Вай тӀаккха собар де, кефир шу ахьа дуьйцуш хаза дац, карахь беза куьйгаш тӀе, кочаш тӀе, мотт хьоьхуш, хетар. Хьо ма вац кефиран хӀума волчу, хьан цхьа хӀума дӀадоьдуш ма дац кефирах ца хьахуш. Ламазаш кефирский хенаш санна деш ду, кхара керстан телефон чу, Аллаху акбар, массо а хьург. Хетар? Хьуна телефон ца хилча, вообще ламаз дийр долуш ма бац уьш. Кефирш ца хилча, шу дан а дац, вена, ма леза кефирш. И кефирш дӀабовлахь, шун ламаз маца дан деза, молла маца дан дац.